ti si ahcun mi piangthar hi kan thin a tawi tuk. A hlei khun in American ah nu rian nan ṭuan tuk, pa rian nan ṭuan tuk. Khi zat ti ah khin nan thin hang. Nan thin a tawi. Khrihfa upa meeting ah tlabul bal lo bia chimmi mi thin tawi kan tam tuk. Evangelist a puar tukmi a thin tawimi kan tam tuk. Bible he kalh bak. Kan pa le hna innchungkhur khar ah a herh lo ah a thinhangmi kan tam tuk. Khamnak le nan co fawn. Cu Pathian nih a duhmi si lo. Kan nu le hna zong a herh lo ah mi biafim u, biafi timi cu ki bia khi mu, bia a lak zia kan thiam. Kan thin a hang mu. Nu le va karlak ah nu upa meeting tuahnak zongah a thin tawi tukmi Khaman tuk kan tam tuk ti kan khua ka ruah di ziam he Laimi kan piangthar ko nan hi ti kan kan thin a tawi hnga kan hmurka ai dawh hnga lo tuah u law nun tampi cawn a haumi cu thinhan ah thinhan ning bak i mui langmi mui a langhter colh bakmi kutdong a langhter colh bakmi ka langhter colhmi cu mual mah le mah mual i phoh hruh chin lengmang ka dawh si cu. Pulpi cungah pakhat khat mi nih an van i palh i tang i a ṭhumi a thin rak hang kho colhmi mu. Cu pawl mi piangthar cu kan tam tuk i tuak hmanh. Phundang chim ahcun Laimi hi keimah hrimhrim pathin tawi pa duh lo bak ka si. Ka thin hi can bak si zu ka din lio zongah hin. Na ka pianthar hnu zong ka thin tawi thotho. Thiang Thlarau nih a ka hruai i ka thlacamnak in mi zawn dam khawh tiang zong ah ka thin tawi thotho cu. Oh, thin tawi hi Bawipa nih a duh lo. Bible ka van rel tikah Bawipa nih a duh lo ti ka van theih bakin tangka nan kawl bantukin thinsau ka kawl le ka co bak ka co bak. Pastor thin tawi min tam tuk aw. Evangelist thin tawi min tam tuk aw. Mi piangthar zohhmanh nan nih cu nan si lai lo dah khual kan tlawnnak hin le Khrihfabu kan umnak cio ah mi piangthar ko hi dawh Khrihfa pa hna meeting hna celh lo min si cu. Nan nih zong hin tel min la ka ti. Ka piangthar ai timi tette khan thiam taktak mi hna dawh minung pakua pahra rian ṭuan ṭinak mi chia cem an si cu. Voi tampi ka chim tawnmi cu khual pakhat ka tlawnnak ah kan hawinu pakhat cu thawngṭha ka chimnak ah inn ah sile tete khang le ṭap thluahmah a hawinu nih a ka ti ko sia chum ti hawi ka ti le a tete khan nih a ṭahmi ke cu ka ca a ṭhu a sim si lo ti zirunga ka ti le rian kan ṭuannak hin minung pakua hmun khat ah rian kan ṭuan ti a zia kan celh bak lo mi cu ti cu za celh lomi cu daw tette khan a ṭap thluahmah le hallelujah ti peng ko cu ti ding si ko ee tette khan ding si ko ee mi piangthar kan zia ṭhat lo ning ka ti ka chim tawn le an ni lengmang cu mi piangthar mi ṭhalo hi dawh kan tam tuk cu mi thintawi mi bultan mah vial nih mi cei ṭhuat mi nih ti ve duh ṭung lo Curuang zei ka ti tawn nun tampi cawn ha pianthar tiang lawng za lo pianthar thluachuah hmuhnak si lo Bawipa nawl ngaimi Bawipa ṭihmi Bawipa ṭih timi zeidah si Bawipa nih a duh lomi tuah lo a duhmi tuah tuah timi tuah tuah hlah timi tuah lo thinhan zong hi Bawipa nih duh lo ti mu kha cu ruangah pei kan hnung ka rat lio chim cang kha hmurul kan cawn kha rawl ul kan cawn atu te hin rawl ul tampi kan cawn te lai rawl ul kong te hna rawl te hna kan ul lai nan ti cah khan mu Friday hrawnghrang khan rawl ul a ṭhatnak vialte tinphaw ca tiang damnak a sinak vialte taksa thinlung damnak a sinak vialte rawl kan cawng lai mu tidin hauhnak kong te hna kan cawng lai le nun tampi cawn hau nun tampi cawn hau ahohmanh thiam cian kan chuak lo keimah nan hmai dirmi pa he a thiam lo bik Thantlang khua celh bak lomi vuak i i vuak te hna hmangmi mu zuding bak mi ṭhalo nai khual ka tlawnnak lam ah an pastor pa nih timi cu sia chum Thantlang i zu na van ri di kan in chuk in hong zuan ah khan cun alang kan hmun kan zam viar ti ko cu tluk i a sualmi pa cu keimah bantuk zuding tampi thlengtu dingah a thin i can bak simi zu van din bak i palang bak i an cal ah phak ti atu colh pengmi pa kha atu cu thin sau hi ka kawl peng le ka thin a sau tuk ka thin van han ah hin do hi ka hi ka hua tuk ka rem lo tuk ka doh peng le hi thin han hi a fi bak in ka fi bawipa thong bantuk na ka thlatu ka thinlung a zawttertu ka mui a ka chiattertu thluachuah ka phittu hi thin tawi ka hua kho tuk ka bawm ka kawl tuk ve hra de tu cu mu ka. Ka ṭah bu zong mi ka ngaihthiam khawh bak. Ka lung a fah tukmi Bawipa ka chimh le hi kan ka chiah. Zarh khat zarh hnih ka rauh caan um, zarh thum ka rauh caan um, a ruang cu a fak tukmi te hna kan ṭhut ahcun mi ngaithiam tu cu mi teitu kan si bak ko cu. Khual ka tlawnnak ah zarhpini a thawngṭha ka chim le Khrihfa upa a piangtharmi kan thin a tawi ning le meeting tuahmi lung kan fahter hna ning le pulpit cung i mu mi kan ṭhuat hna ning pawl ka chim. An church chairman pa nih timi cu chairman kha cu ni ahcun pulpit zongah chairman a tlai. Tuzing kan siapa phungchim cu a kan khen dih kan zaten ti. A piangtharmi paoh kan Khrihfabu in ka tuak le tuchun i van chim an a piangtharmi paoh kan zia chia viar ti. Kan thin a tawi viar ti. Le ka kha an piangthar lo tinak si lo, an piangthar ko nain nun an thiam rih lo ca si. Nun an cawn lo ca si. Cucaah nanmah lakah hin nun a thiammi zakhat ah 50 si lo, 50 thiam lo khawh si caah mi nih zei kan rel huaha lomi thintawi a ṭhat lo khawh ning kha tuzing ah kan i hrawm ṭi hna lai. Voi tampi nan sin ka rat lio zong ka chim i ka kalnak kip ah vancung pennak kong ka chim lengmang. Tukum hi cu vancung pennak zong tampi kan chim lai bu ah cun a ka sawm rih lomi zong nih tampi in ka sawm cah khan vancung pennak zong tampi chim an hau ko lai. Nupi dawtnak kong zong chim an hau ko lai. Vale dawtnak kong, vale upat cu Pathian upat, minung hawi dawt cu Pathian dawt, nupi le dawt cikcek cikcek cu Pathian dawt ti vialte zong kan chimnak um ko lai. Cun live i chimmi le hmaitonh chimmi ai lo hoi lo. Le tukum i chim ka duh cemmi cu Bawipa nawl ngai timi le Bawipa nawl ngaimi lawnglawng Pathian pennak an lut lai timi kha tampi chim kai tim deuhmi khi si. Le Bawipa nih kan zaangfah selaw cu ruangah cun thinhun le thintawi hi a ṭha lo tuk hi a thin a tawi tukmi a thin a hung lengmangmi cu Pathian pennak chung nan lut kho lai lo. Khamnak kan co hnu ah pennak ah luh ding ka ti kha aw. Tuak lo nan rianṭuannak a thin tawi tukmi bawipa cu nan ṭih tukmi cu a mui hmuh nan huam hua la lo cu. Va le thin tawi tukmi cu nupi le ca dawh phurrit tuk har tuk cu. Nupi le thin tawi tukmi zong va le ca har tuk. Khrihfabu hruaitu thin tawi tukmi a bulten tukmi dupo biachimmi cu kan celh hna lo cu si lo maw? Kha cu ruangah Jesuh nih hin kan America nih CB CUSA ram chung i kan pale vialte te ko si evangelist le pastor vialte nih hin kanmah hi vancung pennak chungah a ngan bik le a lut ding ah i rel fawi te an lut lai lo. Cawnnak an ngah lo PhD ai sen lo doctor ngah lo nang nuhmei na si ti si lo mirang le thiam lo ti si fawn lo. Nan pastor nih keimah ka lut la pastor ka si ti a ngah lo cu. Pathian pennak ah takhan a si lo te. Cucaah zultu hna kha an sin an ra, a sin an ra i vancung pennak chung ahodah a ngan bik ti an hal. Ahodah a ngan bik ti tikah lamkaltu pawl nih nanmah hi Jesuh nih kan thimmi hna nan si le ka zultu bak nan si caan nanmah a kan ti men lai ti an ruah lai ka dah ka ti. Vancung pennak dah ahodah a ngan bik ti an hal tikah nanmah hi a ka zultu nan si ruang nanmah a kan ti rua lai ti fawi te lai. Laimi kan zate lakah hin hodah vancung pennak chungah a lut lai hodah a ngan bik ti hin biahalnak am selaw kan pale doctor hna nin keimah ti fawi te lai a si lai lo. A si lai lo. Jesuh nih ngakchia te pakhat kha a au i a hmai a dirter i ti. Nannih cu nan i thlen i ti. Hi ngakchia bantuk ah nan i can lo ahcun vancung pennak chungah cun nan lut bal lai lo a ti. Thiang Thlarau ṭhawnnak a comi vancung pennak chung lut duhmi tam tuk te. A puar tukmi. Khuachia ṭhawl khawhnak power neimi zong an lut lo, mi ngaihthiam nun nei lo, an i toidor lo. Thlarau nih ṭhawnnak tiang lo an tuah, an hman. Laimi vialte kan i tap dih cu te. Cucaah cun nannih zong na piangthar ko nain kan nu le zong a thin tawi tukmi si kho lo. Va le thin tawi tukmi si kho lo. Khrihfabu zongah kan thin tawi tikah kan hruh lang thluahmah ko. Cuah nan i thlen i hi ngakchia bantukin na can lo ahcun ti si. Ngakchia cu nan theih bantukin a pa hi vawlei cungah a ṭhawng bik a ti. A thinlung a thiang mi sualnak ai cinken lo ti si. Can tete ngakchia pawl khi mu. An nun ai dawh tuk. A pa sualnak ai cinken peng lo. A nu sualnak ai cinken peng lo. Kha ruangah ka hei chim duh ke nih ka hei lak duhmi cu hi ngakchia bantukin nan i thlen lo ahcun a ti. Ah, na cawnpiaknak har tuk nan ti ko lai. Pathian ca cu tuah kho lomi nei lo. Kanmah pawl kha tluk i celh lomi Ahohmanh nih celh lomi mu, nupi le zong nih celh lomi, nu le pa zong nih celh lomi bantuk kan phan kho cu. Pathian nih tuah kho lomi nei lo cu te. Kha caah vancung pennak chung i a ngan bik cu ti mi toi i ai dor i hi ngakchia bantuk ah a cangmi cu an si lai. Ngakchia bantuk in toidor nan nei i nun thianhlim nan nei i Pathian bak hi ai bochan bochan nei tiah nun nei tiah bak an mu. Ngakchia sem nih cun nu le pa tu vawlei cung a ṭhawng cem ah kan rel cu. Hi bantuk in can lo cun a ngan bik zong nan si kho lai lo i mu a luh zong nan lut kho lai lo. A cung ah cun nan lut kho lai lo. Nan thlen lo ahcun ti. Kha thinhun thinhung in um hlah, hrusual hlah ti phundang chim si ahcun a thin a hung lengmang mi cu ka za ngai mirang holh ka thiam ngai ca ka thiam ngai na ti zongah mihrut thinhun lengmang cu hruh a si ti kha chim duhmi si ko. Salm fung 30 le fung 7 relnak pariat ah American ram chungah ti ko si inn chung kar Khrihfabu kip ah a thin a hung lengmang mi thil me te zong i thinhung lengmang mi nupi le cung i thinhung lengmang mi va le cung thinhung lengmang mi Khrihfabu thinhung lengmang mi cu hruh a si. Hruh sual hlah u, thinhun lengmang cu hruh a si. Lungrethei in um hlah u. Cu nih cun zeihmanh ṭhathnemnak an ṭhathnem hna lai lo ti. Lungrethei lengmang hi lungrethei lo te um kan duh. Asinain mi tampi cu Pathian hi kan i bochan lo tuk le Pathian hi kan ṭih lo tuk, a nawl kan ngai lo tuk. Hell i tlak lonak ding lawng kan duh. Thluachuah hmuhnak ding lawng kan duh. A nawl hi kan ngai lo. Bible carel hi kan huam lo. Thlacam hi kan huam lo. I daw ti kan i daw lo, i ngaithiam u ti kan i ngaithiam lo. Lungpuam hlah, i phorhlaw hlah ti kan i phorhlaw. Phundang chim si ahcun nai zongah Canada ka chimmi kha a ngaimi zong nan um kho men ko mu. Tangka kawl i kan hei ṭhawn khawh ning, thlacam kan hei der khawh ning, mi ngaihthiam kan hei der khawh ning, Pathian duhnak kawl kan hei der khawh ning. Kha bantuk cu mi piangthar vawlei cung hi na hi phundang chim cun vawlei na caah hell bantuk si lai. Lung le theihnak nan den peng lai. Na hna ngam kho lai lo. Hell taktak thih hnu hell timi le nun chung hell pahnih um cu. Nan a tam deuh kan chimmi cu thih hnu i hell khi kan va chim duh. Asan nun chung hell timi cu a piangthar ko nain nun chung hell timi cu ai nuam bal lomi. Tangka duhnak nih a tlaihmi, mui lakah a tlongmi, ai phorhlaw pengmi, thinlung a zaw pengmi nun chung hell. Cucu phundang chim ahcun lung le thei um hlah ti. Lung le thei lo cu kan duh asinain lung le thei lo tiang in Bawipa na kawl Bawipa nawl ngai tiang in mu na si ahcun lung le theinak nih an tei lai lo. Atu kan nih pawl lung le thei kan nei ti ṭung lo. Mi nih an kan sawm ngam ti zong kan ruat lo. Tangka kan nei maw ti zong kan a zeihmanh kan ruat kho. Bawipa nih lung le thei lo tiang kan chiah ko cu. Minung kan si caah kan thlarau ṭhannak ca ding ah hin lung le theihnak te a chuakmi zeidah a si ti kan pemh tuk. Ngaihchiatnak ton kan thiam tuk, lunglawmhnak ton kan thiam tuk, zawtfah ton kan thiam tuk kha. Kan hnung zongah ka rat ah khan ka chim maw, YouTube ah ka chim mi nan ngaih tawn men ko lai cu. Tu kum ah kan inn vial kan inn thlantlang kan inn kha dot thum sia pa zong kan chung a lut tawn theih ko. Mei nih a kangh dih. Ka pa bak nih a kan thih tak. Ka fanu nih Kalaymyo a kan thih tak. Ka pi nih a kan thih tak. Kum khat chungah kan tuarmi a tam tuk. Cu bu ahcun lunglawm tuk in thawngṭha ka chim kho. Khual ka tlawng kho. Ka pa thih thaizing in thawngṭha ka chim kho. Ka fanu thih thaizing in thawngṭha ka chim kho. Kan inn a kang dih ko nain vawlei hi cu a tlaihchan lo tukmi ka si caah ka ca ṭhu san lo. Thawngṭha ka chim kho. Cu ruangah khan voi tampi ka chim le nan rak theihmi ko lai. Houston ka va kal tikah nga a lian pipi kha an piah cu mu. An fim tuk. An lian tuk, an lian tuk. Zeiti an si hnga mu? Khitikin thir kot kan tual in kan van rak lut in an rak lut. I hlok u tin i hlok. Ti chung u pil ti an pil. Tlang hong chuak ti an chuak. Nga mani cu tluk i minung nawl ngeih Pathian nih Pathian mi piangthar nih Pathian nawl kan ngeih lo khawh ning ti te hna ka ruat. Ka thluak nen zolo a tluk nga fim cu ka ti. Silai on timi kha le an fim taktak hoi cu. Minung aw an thei bak cu. I hlok u per u te an choi. Cu ka va zoh lio ahcun Thantlang khuapi men duh lio khan kan naupa pakhat nih ca van ṭial cu. Thantlang si ve ko lai ma ka thei lo. Atu lio hi tluk i mitthli tlak le ngaihchiat lio ei bang hna van zian van thlah ti ko. A thla tu keimah ka si zong a theih ko lai cu. Kei cu ka min ah khan even ngun chum ti si ka mu. Kei nih ka timi cu eh ka nau ka ti. Ka pa dakaw nai te kan thih tak cu. A luan khat lawng hmanh a rau rih lo. Ka fanu kha lan te thi. Kan inn a kang dih. Ka pi atu nun nai zarh bak ah thi. A ka daw tuk tu ka pi. Ka nupi an um. Hi bu an zei ruang dah kai lawm peng khawh hnga? Thawngṭha bia lunglawm tuk in ka chim khawh rih hnga. Bawipa tu nih fiannak rak kan pe seh ka ti. Ka hei chim duhmi cu lung le thei um hlah u ti. A cheu cu khuasak tintuknak nan lungre thei peng Bawipa pi. Bawipa nawl ngai tiang in kal law hmailei lung na lungre thei la lo. Atu cu kan piangthar kan ti fal kong kan lungre thei peng. Tangka kong kan lungre thei peng. Bawipa nih zei ti? Hi bantuk cu ti. Pathian a zum lomi hna nih an lungre an lungre an i theihpi mi si ti cu. Khamhnak cu kan co ko nain zero na kan lungre theih lengmang vawlei cungah hin a Bible carel zong nun zong kan cawng lo kha. Hi lungre theih lo timi cu thlarau lei thukpi kalmi vancung pennak chung a lutmi nih kan phakmi si cu. Mi piangthar tampi nih phan kho lo. Kha cucaah cun Pathian kan biak si le bia lawlaw hna si law a nawl ngai lawlaw hna si law zukmom zong tawng lo tein mu rian nan ṭuannak hmun ah zeitluk nan thin han hmanh ah Laitlang hmanh ah pei tuak law zuri pa thi ka ngam a ngam mi paoh chuak uh ti au mi hmanh pei ralkap sin nei lo pa te a van i chuah cun an lung zong fim viar cu an dir ziar ko cu khitiang khin Bawipa ṭih si lo kan nih pawl zong Bawipa kan ṭih caah zertian zong kan ngam lo. Mi lungfahter zong Bawipa nih duh lo ti kan theih. Nupi le ngaihchiatter zong Bawipa nih duh lo ti kan theih. Khi tiang in Bawipa kan ṭih caah Bawipa Jesuh nih zumhnak pei nan neih lo cu timi khi vancung kainak ding Jesuh Khrih zumhnak kong khi chimmi si lo. Zumh ngamnak nun. A um lomi chungin um la ti zumhnak nun. Khi dawhmi piangthar tampi nih kan kaan kan chim le kan i nunpi khawh lo a um taktak lo um taktak lo nak cu a lang mi cu nan lungre thei peng mi cu kan nih pawl cu kha zei lungre thei le thei lo zom ṭung lo. Bawipa ṭih tiang kan kan kawl ca a nawl ngai tiang kan kawl ca thluachuah Bawipa rak kan pe ti hau lo. Kan Pathian a fim tuk. Hal lo hrim ah kan hal mi a theih tuk cu a theih tuk. Cu ruangah a thin a to zeitluk i ka za pah ko na ti zong ah hin Laipa paza ka si ve ko nai ti zong ah a thin a tawi tuk mi mu huatnak lungthin a nei mi bantuk mu na sia kan cun kha lung le thei peng mi sifahnak chung lei a ṭemṭawn tu um peng ko lai cu kha zeihmanh a ṭhahnem lo mi zeihmanh a ṭhahnem lo mi thinhun lengmang te hna mu hruhnak bia chim lengmang te hna lung le thei lengmang te hna santlai lo. Kan Pathian a lian ngan tuk, a lian ngan tuk. Ka chim tawn mi cu tangka kong te hna lung le thei ding um lo. American phak rum si cang cu a nawl nan ngei ahcun Bawipa nan herhmi theih tuk ka ti. Peter man pei ngunkhuai ngunkhuai peknak ding kong ah an buai hnawh hna tikah Bawipa Jesuh nih zei ti? Peter phundang chim an sermon ka chim an kan buai hnawh tuk. Va kal sio hei thla tuah. Nga na sio mi chungah khan a ka chungah nangmah le keimah ngunkhuai peknak ding a kuat ṭih bakin aiza bakin tangka um lai ti cu. A va thlak le nga chungah miracle khrohar nga chungah tangka um ko cu. Kan hawipa pakhat cu hi kan siapa sia le pahnih zong ka chimh hna cu. Australia khual ka tlawnnak ah ni 40 cangmi pa kan hawipa cu. Motor cawk ka duh tuk cang le ka lungre thei tuk tangka kan nei lo ti cu. Ani cu ni 40 rawl mi si ve. Nun tampi cawng ve. Ka lungre theih tuk lio ah khi vawlei phurtu motor khi mu ti kuang leh mi khi vawlei rawn khi rawn pi ah khin a kuar nawn mi ah khin lam hla pin vawlei van phol an chilh ti cu chilh ti ka zoh ti ka cu um har phi na ka zoh lio ah cun vawlei an van hlon mi ah khan a lang khin ka zoh le a tangka lo kuai te ka va zoh ti cu. Cu vawlei chungah cun dakaw tangka thong 14 Australia dollar in thong 14 chung rak um cu tu hmanh. A lung le theihnak le a harsatnak rawl te hna ni 40 ulmi pa nih Bawipa motor cawk ka duh tangka ka nei lo hong ka bawm tiah Bawipa hal tikah mi nih zei an rel lomi hnawm an hlonh mi lakah Pathian nih dah a chiah ti lo ni cu ka chia hnga mu dollar anmah Australia tangka thong 14 chung a rak um ti cu tlawmpal te khin an lang ti ka van dawh le thong hnih ka van an van chuak thong 14 tiang khawmh ti cu a nu a van hlonh ṭhan ti le mu thong khat hnih te an rak chuak ṭhan ti cu kan Pathian a mak taktak dawh si cu khuaruahhar si amah belte a nawl ngeih ve hau ti si nawl ngeih ve hau ti si Efesa ngan pali a hme 26 ah chimmi cu kha na thinhun ahcun na thinhunnak kha sualnak chung i an luh ṭihpitu siter hlah. Cun na thinhunnak kha chun ni tlakter hlah ti. Hi kan rel cio ko nain mi tampi nih phak khawh si lo. Phak khawh si lo. Na thinhun ahcun na thinhunnak kha nangmah chun ni tlak an nuamhter lotu le nu le va buainak le Khrihfabu buainak le meeting ah i siknak ding a phak lo dingmi kha a biapi tuk ti si. Na thluachuah an phittu dingah thong i an thlatu dingah siter lo nai zuam lai. Cun na thin a hun tikah chun ni tlakter hlah ti. Kan nu le hna nan vale palhnak a kum kum in i cinken ding si lo te. Thluachuah pit dih te. Vale chung nan cung i ngaihchiatnak a rak tuah sualmi an rak i palhmi vialte i cinken peng kha thluachuah pi dihnak. Jesuh nih na sualnak i cinken peng sila vancung na kai kho lai lo. Na nupi le chung palhnak vialte kha philh ngaihthiam ah thluachuah um tuk. Ai thupmi thil hna mi tampi nih an hmu kho bak lo. Mi ngaihthiam hna a fawi lo. Asan Bawipa nih cun tuah kho lomi lo, a kan bawmh khawh dih. Cu ruangah a cheu le bang cu ka chim le kan hnulei zong nan ni len ka theih ko. Nan pa nih kum hmasa hrawng rak palhnak kha nan pa um lo kar bak ah rawl na chumh pa khin vuruat hmanh nangmah lawng na thin hang la cu. Nan nu rak palhnak kha rian na ṭuan pa khin nangmah lawng va ngai hmanh eh sila va ruat hmanh na thin hang ko la. Santlaihnak a nei lomi dawh thluachuah kan thiam lo tuk cah khin mu. Bible nih na thinhannak kha thluachuah pi dihnak le rawkralnak ah thinlung zawtnak ah na mui na kut ke langter hlah. Bawipa bawmh na hal lai, ṭhial khawh nai zuam lai, hlonh khawh nai zuam lai. Na thinhunnak cu chun i tlakter hlah ti. Na pastor palhnak nai cinken peng ko ahcun na zaw peng ko la. Khrihfa pa zong nih pastor palhnak nai cinken peng, pastor zong mipi palhnak nai cinken peng ko ahcun na ngaihthiam khawh hna lan lo cu na zaw peng ko la. Kan van ngaihthiam hna bak kan dawh kan dam tuk cu. Tuak hmanh. Bawipa nih an dawt tuk hna caah pianthar tiang lawng si lo, lam tiang lawng si loin, luak luak i tengh tiang tluk tiang lawng si loin, mitthli tlak tiang lawng si loin, Bawipa nih hin surgery tuah an duh hna le Pathian salpa zong van ka thlah ve tikah mi piangthar mi thinsau mi sualnak ai cinken peng lomi dawtnak cu midang sualnak cung diriam in um lo ti a thin a sau ai toidor ruahchannak a nei kan cawn ti lai Pathian in dawt hna caah kan i ton khawhmi si cu ruangah tutan zong a thluachuah tampi nan co lai thluachuah tampi nan co lai Pathian in dawt hrim ko hna zeicahtiah nan hmai ka dir ah dawh ka theih cu nanmah nih nan i theih lomi tete ka hmuh khawhmi tam tuk an dawt hna Bawipa nih an dawt hna A caan ahcun nan dam maw ti hin ka hal tawn hna le kan dam ko ee an ti. Pulpit cung kan i hal tawn caw. Mirem lo mi nan nei maw ti an holh ti lo. Mi huat mi nan nei ti an holh ti lo. Mirem lo mi na nei ahcun na piang thar ko na, na dam lo na zaw ti nak si Mi huat mi na nei ahcun na dam lo ti nak si. A dam mi si cu mi na huat na kan dawt na huat mi nih theih tuk lo na zawt tuk cu. Mah ca cun nun tampi cawn a hau ee. Kan chunglei hi sersiam hau, kan hnung ah kan cawn lama bantukin vancung pennak cu ka khir um an ti kho lo. Hi ka um ti lo, nan chung um ti. Kan chung i Pathian nih a duh lomi na lungput nai thei dih nangmah nih. Ka kha pakhat hnu pakhat in thong bantuk nan thlatu, thluachuah an phittu, na mui an chiattertu, Pathian sunparnak a langhtertu lawng ten si ca keimah nai tinak na lung a puang na thin a tawinak Mi ngaihthiam lun na neih khawh lomi vialte kha vancung pennak sungin luh an dawntu a si caah mah kha rawl camnak in thlacamnak in cawnpiaknak in kawlnak in pakhat nu pakhat chuah dih hlonh dih hau ti si. A ṭhami ngaihthiam nun kha na sat lai ti si. Toidor nun kha na sam lai. Mi palnak lawng hmu lo mah palnak i hmuhnak tete kha na sat lai ti si. Pakhat nu pakhat na dam lai. Na mui a lang lai, na aw a lang lai, na tuahsernak lang lai. Meeting tuah a lang lai, Khrihfabu a lang lai. Nupi nih hmuh khawh cang lai, va nih hmuh khawh cang lai. Mi tampi cu kan piantharnak he dakaw hmuh khawh si lo cu. Kan thintawinak te hna khi hmuh khawh sawsawh cu. Na thin i sum kha na thin na thin i sum khawh kha i zuam a ti. Phungchimtu a ngan pasarih hme pakua kha hitin um ve. Zeitluk in na pianthar zongah ngaihthiam nun nei ding a vut an pe lai lo Bawipa nih. Hika Bawipa nih hika cathiang nih van kan cawnpiakmi ka duh ngaimi cu na pianthar hnu zong ah thinhunnak hi a rat khawh lengmang pengmi si caah Pathian fa na si cang caah khan atu le bang cu vancung pennak toidor nun ngaihthiam nun rawlul nun phunphun kan cawn caah na thin a van hun tikah khan na thinhun ning in na nupi sinah lang hlah meeting ah lang hlah mi sinah lang hlah. Thiang Thlarau kha bawm van hal law Bawipa ka mui rak ka chiatter hlah. Na dawtnak theimi ka si. Rak ka bawm. Minung nih hin van i sum ruang ma haumi zong um tinak si aw. Na thin sum kha i zuam tiah ti. Thin sum zuam ti. Lungchung in i uam peng hi hruh a si ti cu. I uam peng i a cheu cu ka chim an zeitilai ka chim an ka thaw chuak nan ti cu mu. Ka a hau lem lo. Kei ka hmuh ning ahcun a hau lem lo. Na va chimmi lehlam kha mu thil ṭhalo khi a va chuak chin lo. Kei ka duhmi tu cu mu sia thla or nih a chim le pakhat te a kheng ngai ka timi ka uar ngaimi si tin ti. Mi nih an ka soisel an ka thangchiatmi kai thei ko hna le hi ka han ka ka chungah ka dolh le kan ka lohter ve ti cu a chim a thiam ngai ka ti. Ka ka hin ka va ka va langhter ti lo ti. Mu amah nih chimmi te mu. Le cucaah cun thin chung i uam pengnak in mu chung i chuah dih hlonh dih hohmanh chim lo Bawipa chim chung le lohral te kha a ṭhami si ko. Mi sin i va chim len hau lo. Salo Bawipa nih tuah kho lomi nei lo mu. Vawlei cung mifim zong nih caan ṭialmi pakhat cu thinhunnak cu chikat van hruh khi si ti van hruh si ti. A fim ngaimi hmaipan ngaimi ai dawh ngaimi zong nan thinhun lio cu nan hrut ku cu aw. Hruh bia nan chim tuk cu aw. Vaya Quintus timi pa nih khan a ṭialmi si lo mu khakha vaya khan a ca an ṭialmi ka relmi kha si le thinhun cu chikhat van hruh a si. Cucaah tei khawh nai zuam lo ahcun a duh ning paoh in an tuah la ti. Thinhun lio i duh paoh biachimmi cu kan mual a pho dih. Cucaah zei kan ti kha hlan hlan lio ka rat zongah khan Khrihfa upa meeting ah maw innchungkhar khar ah maw miphun lakah nu le va karlak ah na thinhun lio bakah Khrihfa ṭha na si nai philh i na thin a hun lio ah na cik na tan na sawh chih biaṭhalo vialte le lim ahcun na mual a pho si le na hru a si le ah khika pin lei i thil ṭha na sung dih cang lai. Mifim cu a ti. A thin a han lio ah khan Bawipa ṭihmi cu a thin han ai sum Bawipa bawmh a hal. Thin han lio a hngah zia thiam i hi pin lei thil ṭha chuak te ko lai. A thin han zong ai sum. A hel zia thiam a zoh zia thiam ca. Minung kan thinhang peng lo duhsah ten thiang thlarau bawmh kan hal Pathian um taktak bawmh kan van hal tikah buaibai tuk lio fak tuk in bia kan chim lo i nu le va zong i sik tikah fak tuk bia chim ding si lo cu. A cheu le bang pakhat na pahnih cu ṭhen le mu. An i ṭhen lio fak tuk in zeitik man i kir ti lo ding chiat ni ser. Cucu thinhan lio biatak an bia an chim ko. Pastor te le upa hmai bia an chim cu. An hnu ah le an i ṭhen kho taktak ṭung lo le thla thum oh thla khat hrawng hrang hnu ah khan an va fonh hna tikah an i fonh ko ee na khan an ṭapa kha fim bak ve le mu an zia thei le rim hna seh ti duh le a fonh duh hna lo. Nu zong nih ngei thiam cang ti pa zong nih ngei thiam cang ti pastor le Khrihfa pa zong nih len cangmi fonh ding ah khan ready si cangmi kha an ṭapa nih khan an sin ummi pa mifim bak si ve cu ka theihmi mu a duh nai sai lo an zia ka theih tuk le thlakhat luk lak ngah lo. Sau lak tin ka ṭhen nu kha a far si cu sau lak tin ṭhen hna seh ti cu kan hawipa nih cun thla thum thla li bak a rem hna. An hnu ah cun an pa ka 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 cil ka chak cangmi ka cil vawlei tlami ka liak ti lai lo ti bak i pastor te le upa hmai ah ai chal bak mi kha an nu zong nih a mui hmuh hrim ka duh ti lo ti bak i ai chal mi kha zei kan ti hnga mu pa nih ai thawh le mu kan hawipa pakhat kha fial ko cu a ṭa he kan chimh piak ko i fonh kan duh tuk cang ti si ko. Thi ngam bak i bia ṭhalo vialte limtu kha cucu pastor pakhat nih timi cu hitin ti thinhan an i fonh hnu ah khan mu hi nu cu nan thinhan tuk lio biafak tuk nan chim ti lai lo ti cu ningzak ngai si cu thinhan lio bia chia vialte lim kha hruh cikcik mah le mah mual phoh mu tang i thlak chin lengmang mifim cu ati A thinun tikah kan hnu ah kan cawn cang kha. A thinunnak kha a mui aw lang lo kaan a chiah ti cu. A herh taktak nak te lawng a langhter ti cu. Bible a kan cawnpiakmi si a Bible cang kha hmurul timi kong kan cawn ah kan cawn kan chim rua ka ti. Cu ruangah cun nun kan cawng hna lai i mu pianthar tiang lawng si loin Bawipa ṭhatnak kong chim thiang thiam tiang lawng si lo kan nun ah a langmi pa nu fale nih zia cawn awk tlak nupi nih cawn awk tlak val nih cawn awk tlak ai dawhmi ai dawhmi ai dawh ti tikah hi hmai dawh kan chim duhmi si lo thinlung ai dawhmi Bible nih pei kan nu le kong zongah a kan cawnpiak kha hnai kan hnung le kan chim cang kha lenglei nan samphiar te hna nan ṭamhnak te hna hi a si awk si lo nan i dawhnak nan chungrui nemnak Bawipa ṭihnak Bawipa nawl ngeihnak kha mu kha nu kong ah kan chim nan pa hrimhrim ah kan si hau cu kha kan chunglei lungput ai dawhmi tar thih ni tiang a ziam kho lomi dawhnak nu pa kan i dawh caan hi aw eh a tawi tuk te kan i dawhnak caan a tawi tuk a ziam caan ra lo tiah thluachuah um tuk mi mu chunglei ngaihthiam nun toidon nun thinhan zong i sum nun Bawipa bawmh hal peng Bawipa bawmh bun tei ding simi pawl mu kha curuangah na thinhunnak kha ah ding tai thinhun timi cu chik hruh ati le cucu na tei kho lo sin a duh ning paoh in an hruai lai ca nai ralring lai tiah ti kha Biathlam a ngan pathum a hme sawm pahra Biathlam a ngan pathum a hme pahra kan hmuhmi cu lungsau in um tuah tiah kan timi kha na zulh caah ti Bible bia kan zoh tikah lungsau in nun in um tuah kan timi kha na zulh caah ti tikah hin mu atu kan i cawnpiakmi hi a theitu nih thluachuah co si lo a tuah taktak i a zul i ai nunpimi thluachuah co si ti kha voi tampi ka chim zeirong dah ka nolh lengmang ti si ahcun Laimi cu kan theihmi a tam tuk kan hngalhmi a tam tuk kan zul lo kan tuah lo hi zong an Bible bia zoh lo lungsau in um tuah timi cu kan theih ko nain kan um kho lo te Zeiti ummi dah an um kho lai? Bible a rel pengmi, nun a cawng pengmi, ka lungput hi Bawipa lung a tling hnga maw? Ka tuah ṭuanmi nih Pathian lawmhter hnga maw? Ka zia hi Bawi nih hin Bawipa lawmhter hnga maw? Nifatin te ka biachim ka holh rel ka rian ṭuannak, ka nupi le ka fale Khrihfabu chung ka ṭhut ahhin Bawipa ai lawm hnga maw? A ruat pengmi a pennak kha tangka kawl bantuk a kawl pengmi nih kan phak cu. Ṭhutbun theih khawh si lo, thiam khawh si lo. Lungsau in an um lai mu, na um lai mu tiah khan timi kha na zulh caah ti. Vawleicung mi vialte hneksaknak ding caah vawleicung dihlak ah a tlung laimi harnak caan kha tong loin kan luatter lai ti ti. Zohhmanh. Vawleicung harsatnak vialte a um peng lai, a cheu cu thla kan cam tikah mu harsatnak tong, tong lo ding thlacam kan hmang cu. Na ton thotho la. Zawtfahnak tong lo ding thla na cam, rawl ei ti din na ralring lo, na zaw thotho la. Ti na ding lo, rawl na ul lo. Na pum he ai ṭe lomi na tuah, thinlung zawtnak kan timi zong lungput ṭhalo na nei na zaw thotho la. Cu ruangah cun Bawipa nih tuah u a timi van tuah. A nawl van ngeih caan saupi kan kal tikah Bible kan rel a cheu cu Bible kan lungfiang ti lo, kan pemh kho lo. Asinain Thiang Thlarau nih an bawmh si ahcun na lungfiang lai cu. Tutan zong ah hin mah ka chim te lai. Bawmtu asala fiantertu Thiang Thlarau kan herh. Bible zong Bible thiam ko si fian lo khawh. Thluak fian kan timi si lo. Chunglei Thlarau nih fiantermi. Mah kha kong zong tutan ah kan cawn te lai. Cucaah lungsau nun neih khawhnak ding ahcun caminpuai tam tuk phit a hau. Tanghra caminpuai awnnak ding ah ca tampi nan cia hau. Citizenship laknak ca ding ah meikhun zakhat an tuahmi thiam a hau. Writing thiam a hau mu. Furin awn ngah lo. Mah bantuk khan hika hin teitu sinak ca ding ah vawlei cung i a um peng dingmi thil vialte teitu sinak ding ah mu Vawlei ah hin atu zeitluk tilian a tlun zong ah hin mu atu le bang Russia le American te hna kan i do men la ti si aw. An i do sual i nuclear a phun a va tampi si ko. Vawlei ci mit kho tu hna an puah cun kan lo ko la cu. Thi zong ai ready mi harsatnak zong a. A tei kho pengmi lawmhnak zong a tei peng tangka zong nih tei lo rum zong nih tei lo depression kan ti lengmang mi stress zong nih tei lo mi zumtu sinak ca ding ah fawi te kan ngah lo. Camin puai tam tuk phit a hau. Cu ruang zei kan ti kha a nai bik mi na nupi sinah nun cawng. Na va sinah nun cawng, na fale sinah cawng, phundang in Khrihfabu a cawng. Hi innchung le Khrihfabu kan awn hnu ah cun a leng le a theipar tlai cu. Curuangah lungsau tein nan um lai mu tiah kaan cawnpiakmi hna nan zul caah vawleicung ah mi vialte cu an hneksaknak a phunphun a tlungmi hna zong hi nan cungah tlung ve ai kon a hmuh zia nan thiam tuk lai. Cun a tampi Bawipa nih tlun lo ter khawh. Amah belte mi tampi cu Khrih innchungkhar khar ah nan thinlung a dam lo, nan zaw, nan fale chim in ngai lo, vale chim ngai lo, nupi le chim ngai lo. Tangka zong nan nei pah ciama ko, inn le lo zong ṭha tein nan nei ko sinan nan thinlung a dam lo, nan thlarau a dam lo, nan taksa a dam lo. Zeiruangah? A chero in nan ralring lo, thluak hman nan cawng lo, thinlung hman nan cuang lo. Mu nu le va dawt kan cawng lo, Bawipa nawl ngeih kan cawng lo, eidin kan kan cawn lo tikah cun mi piangthar, mi zaw, thinlung zaw mi ke khen kip kan zaw ko cu. Zaw ti. Curuangah vawlei cungah a tlung dingmi mi tampi nih in khawh lomi vialte kha nang cu tong loin kan luatter lai ti kan luatter lai ti. Kannih zong cucu luatter a kan luatter khawhnak ding tampi rak kan tonter hmasat. Kannih cu tahchunhnak ah mu mi piangthar pawl hi Bawipa ngaihthiam nun ka nei bak lo le ngaihthiam nun ka neih khawh nakhnga ka va zong ka ngaihthiam i ka nupi zong ka ngaihthiam i mi tampi zong ka ngaihthiam khawh nakhnga tiah rawl an ul. Bawipa nan zo hna an dawt tuk hringhran caah training a van ra. Ngaihthiam ding pi a van in pek cu. Kannih cu van hal bak khin ngaihthiam zong ding zong pek hmasa lo training zong kai lo bak khin ngaihthiam nun Pathian nih free bak in pek kan duh a ngah lo ka ta khan. Ka ti tawnmi cu cawnpiaktu tampi zong hi kan i ralrin deuh a hau ko rua tiah ka ruahmi cu practical a ciah lomi a taktak ah a si kho lo dingmi tam tuk chim kan hman cu. Kan pa Van Ram Uk nih process a ti lengmang mi khi mu. Ngaihthiam nun neihnak ca ding ah aw tampi duhsah tein kal hau cu caan saupi training kai hau. Fale ngaihthiam hlau caan um lai. Pastor in ka chim si ahcun Khrihfa pa ai nawn nok tukmi van ngaihthiam maw, member ngaihthiam maw asiloah Khrihfa pa le mu na hawi na rian ṭuanṭi pastor zong an ra lengmang lai, an ra lengmang lai. Tampi kan kawl hnu ngaihthiam kan phan kho cu. Silo Bawipa bawm kan hal ro kan ul ca kan ul ca bawmtu thlarau cu thlah piak kan si cang ca kan tuah kho lomi vialte bawmtu ding Bawipa na kan thlah piak. Kharong kan kan dam lo e kan timi zong kanmah nawl kan ngeih lo ruang lawng chim kan ngeih lo ruang lawng te si ko cu ka bantuk si ve. Vawleicung mifim nih caan ṭial ṭhanmi cu thinhunnak cu ti hruhnak in ai thok ngaihchiatnak in a dong ti. Thinhunnak kan ti lengmang mi hi chunglei hruhnak thintawinak in ai thokmi si caah a donghnak ngaihchiatnak in dong ti. Sikram i thok hi tikhamnak pem hram thok bantuk a khi a si. A kauh hlan ah ngol ko a ti. Phungluk thluk bia ngan hlei sari am hi lei dia. Kan Bible a fim ning le a ṭhat ning hi cu amak kei ka ca cun sui nak an ṭha deuh, tangka nak an ṭha deuh, inn nak an ṭha deuh. Zeiruangah nun a rem tuk mi cu mi nun a sersiam tuk mi cu kan i palhmi a kan cawnpiak dih mi cu kan hnung lio kan cawn cang ko ka Bible ṭhatnak kong. Kan hnu ah khan mu nikhat ah nazi cheu te tal Bible carel ah caan nan pek lai mu. A theitu nih thluachuah nan co lai lo, a reltu nih nan co lai ka ti. Nikhat ah minute pali panga ti tal thla nan cam lai. Daniel zong nikhat ah Jerusalem inn lei hoih in lei hoih in thla ong inn ka on hna voi thum peng thla cam ti. Ka kha a cam taktak tu le a tuah tu lawng nin co ko lai cu. Rawl tu hna kha cu atu kan nu le tampi rawl ulmi ka thei te kai lawm kai lawm tuk. Bawipa na ṭha tuk ee. Nan pulpit cung i kan chimmi te le a dang i kan chimmi tete kha dakaw khual ka tlawnnak ah nutung no pawl tu rawl an ul khawh ning mak cu. Siapa na chim hnu kan pe rawl ka ul ve cang cu khalan ah cun ka ṭih tuk le ka ul ngam lo ti cu. Pakhat nu le bang cu tin ti ah Denmark i David nu kong tette na khanmi ka rak ngeih bak khan rawl ka ul kho lo ka timi ka rak duh tak lo le pei si ko hi ka ti le kha bak kan tangka thong le nga in pe ning dollar thong le nga in pe ning law ninga nu ul lai maw ti ul tuk ati Timi ka van chim tikah mah ka rak ngeih bak kan ka duh lo le pei si ko hi taktak in tangka pei ka rak duh ko hi ka ul thluahmah ko ti ko. Atu nai Canada kal zongah siachum kan TV hi zo ahcun nangmah lawng te na cuang ti. Pakhat nu mu. Khanak khan nikhat ah Bible carel hi nazi cheu peng ka kalnak thum hrawng si cang ti. Kai lawm peng ti. Falam kan hawinu zong nih khan inn ah khan te a fanu te an kau thla ka cam piak hna lio khan mu. Rawl hi ka duh tuk i ka fale ca zong rawl kul bal lo keimah ca zong kul bal lo kan Khrihfabu ca zong kul bal lo ti. Kha YouTube in na chimmi te hi ka ka chimmi mu su ka chim ma a rak ngeimi te khan. Mah na khan rawl ka ul lengmang kha ni thum peng ka ul ve cang ti. Nan nih Khrihfabu zong ulmi nan tampi mu. A donghnak le a thluachuah lian chin lengmang ti lai. A hlan i a hlunnak in a hnu le nan lian ngan chin lengmang ti lai cu. Kha. Le ka van pial duhmi cu rawl ul a ṭha ti theih ṭung ul bal lo. Thintawi a ṭha bak lo ti cawnpiak lengmang zong tuzaan i thintawi colh mi mu. A si kho lo. Kei ka uarmi cu practically tuah colh bak. Atu Canada kal tikah kan hawi le kan nau le zu ding ai phiat kho lomi pawl kha zo zu phiatnak ca dingah kuak phiatnak ca ding cun kei ka theih khawh tawk ahcun rawl ul a ṭha bik. Keimah kan i tinak zong hawi nakin ka fim ka thiam i thlaknak toidor Khrih nun kan nei kho rawl ul a ṭha bik thiang thlarau conak ding zong an pasal bak ve na kal bak lai kan ul bak lai cun ka um lio zong ulmi in bak zu ka tei kho lo te kuak ka tei kho lo te keimah nan mah nak zu ka ding te ka van pian thar bak an pe rawl ka ul thluahmah le bantuk ka phak cu ah kan ul bak lai zu sali luat kan duh tuk cang kan thi lai te an ti so nan nih zong atu kan cawn mi mu thin tawi te hna hi tha lo ti bak in na van do in na van kawl tikah cun mi thin sau nai cang ti lai mu a caan a rau kho ko e rau kho e kha sik hram i thok nu le va sik hram van i thok khi innchung ko ka buai hram mu Khrihfabu i van i sik khi a ṭhalo tukmi si ca ti zut hla se ti kan khammi a van pem i bantuk khi si e ti a ko hlan na phih zok lo cun a kau tuk la an fenh di la ti so ka bantukan sikhram mi piangthar sikhram i thok hi ti khamna a pem bantuk buai bai hram thlachua pi hram Satan bawi hram mai thok mu Satan nih ka forh khawh hna ti bak a pei ai bang i bawipa ngaihchiat tuk hram a si lai caah a kauh tuk hlan ah ngol mi ngaithiamtu tuantu a ngol tuantu mi thluachuah co ding ai ceih pengmi a buai pengmi a langh pengmi thluachuah co lo ding kan Bible bia cu ṭha tuk sik hram i thok cu ruang cun zoh ca innchungkhar chim ko si sik ma ṭha deuh dawt dawt hme te i ngaihthiam ma ṭha deuh i sik lengmang i ngaihthiam hme te cu ruangah zeiti ka ti kha na nupi sin na cawng lai vale nih nupi le sinah nupi nih vale sinah inn chung in na on khawh lo inn leng na on khawh lo hi Khrihfabu ah cu ruangah kei zong zeitluk ka thinhan zongah kan nu cungah mu ka pommi ka nupi hmanh ka ngaihthiam khawh lo ahcun Bawipa vial nih ka tluk a sualmi mi lu vialte khuaimi hmanh a ka ngaihthiam va si kaw ka dawt bikmi ka nupi amah lo ka um khawh lomi ka nupi hmanh a palhnak ka ngaihthiam khawh lo ahcun mi pasal lo taktak ka si ti kai theih. Pathian sunparnak langhter kho lai lo. Pennak chungah ka lut kho lai lo. Ka nupi sin ka cawng hmasat. Bawipa nih a ka zaangfah. Na va sin a rak cawng. Na va ngaihthiam ding um ah khan ngaihthiam i zuam. Cun minung cu kap nih nun cawn cio hau cu mu. Nupi le ca phurrit tuk ka si sual maw? Khrihfabu ca phurrit tuk ka si sual maw? Ka hmurka nih mi, mi nun a hliam sual maw? Ka mui nih mi nun a hliam sual maw? Tuaktan lo bakin kan nung cu biangthar kan mui chia tuk hin thil ma. Vancung pennak ah nai thlen ta hau ti si. Pianthar tiang lawng si lo, pianthar mi tak in luh si lo. Mah caan ka chimmi cu mi nih ṭhatlonak cu ṭhatlonak in a lehrulh ahcun ṭhatlonak cu a inn chungah a inn chungin ai ṭhial ti lai lo, ai ṭhial bal lai lo ti. Phungthluk bia a ngan hlei sarih a mi lei tum ah nu le va karlak ah na nupi pal tik i palhnak in na leh ahcun na va pal tikah palhnak na leh peng i Khrihfabu chungah nan tahchunah nan pastor nih a palh i nang zong na palh lengmang ve ko caah palhnak na lehrulh ve ahcun or pakhat member zong a palh i palhnak na leh lengmang ko ahcun zeitik hmanh ah i siknak le i sik ṭhiatnak ai ṭhial kho ti lo an caam hnawh hna la ti. Pakhat nih a van pal tikah chachiami nih a van pal na van a van pal na van ngaihthiam ahcun Satan a cawl kho ti lo. Dawtnak, ngaihthiamnak, toidornak, Bawipa nawl ngeihnak umnak hmun ahcun siknak um kho lo, Satan a cawlcang kho lo. A cawlcang kho lo. Kha Pathian fale hna pianthar tiang lawng za lo hi te. Kan piantharnak cu sau tuk cang hme cu. Hell i tla lo ding i khamnak kan conak cu sau tuk cang cu. Cu ruang ka ti tawnmi cu nun tampi cawn kan hau, pianthar hnu ah nun tampi cawn kan hau. Mah ca cu nika hin mi pakhat khat nih a palh tikah palhnak in na lehrulh lai lo, dawtnak in ngaihthiamnak na lehrulh lai ti. Mah dawtnak in ngaihthiamnak i lehrulh khawhnak ca ding ahcun tampi nun cawn hau timi kha mu camipuai phit ti hau timi kan chimmi kha si. Cu theipar a hung tla a hung mi si. Kha Ah, okay, so Daite um a um khomi cu mifim a si. Sihmanhsehlaw mithin tawi nih cun zeitluk in dah a hruh ti lawng kha a langhter ti. Phungthluk bia ngan 14 a hme 29 in 30 ah. Phungthluk bia ngan 14 a hme 29. Dai tein um khomi cu mifim a si ti. Cu dai te um zong cu kan theih nain kan um khawh lo caah Bawipa bawmh kan lai tampi zumtu ca min puai kan phit tikah nun kan cawn te kan phak khawh te lai. Tangka na kawl peng i tangka nei bal lomi na neih bantukin na kawl lengmang tikah na co te lai ti si. Tangka caah kan thluak kan caan kan pek bantukin Pathian pennak kha kawl ve ti si. Ngaihthiam nun kha kawl ve, toidon nun kha kawl ve, thinsau nun kha kawl ve. Cucu kan taksa, kan thinlung, kan thlarau damnak lawng si loin Bawipa nawl ngeih si caah Pathian nih a duh bikmi cu a nawl ngeih si ko cu. Na fa nih na nawl ngeih hmanh nai lawm tuk. Na va nih na nawl ngeih nai lawm tuk. Na nupi nih na nawl ngeih nai lawm tuk. Pathian zong nih a duh bikmi cu a nawl ngeih si cu. Atu kan chim dingmi vialte hi Bawipa nawl ngeihnak ding lawng te a rami ai thokmi lawng te si. Cucaah dai tiam khawhnak ding, ding kha camipuai tam tuk phithau ti si. Sihmanhsehlaw mithin tawi nih cun zeitluk in dah a hruh kha a mual a photer chin. Paza ngai kan rak ruahmi zia meeting ah hi thin tawi tuk hi. Innchungkhar zong a herh lo te thin te a hmai chia peng i keimah hrim zong ka rak si cu. Nun ka thiam hlan ah mu. A herh lo te nupi le hmai muihmai langhter colh. Innchung ah zo law mi thin tawi tukmi innchungkhar a nuam lo. Kan pasal hawi hna lak zongah a thin tawi tukmi cu an lar ngai cu. Ṭhatnak lei lar si lo i mu hruhnak lei lar na ni mi duh la. So maw? Mah ca cu nika zong hin kan nu le hna America ram ah thin tawi min tampi cu. Thlacam an ka fial tawn ah khin zapa ka thin tawi tuk ti mang min cu. Thinsaunak te nan kan kal le ṭha ko e sinan nangmah nih na kawl ve hau cu nang cu free bak in thinsau na duh a si kho lo. Mithin tawi nih cun a hruhnak kha aho nih theih lomi kha a langhter chin lengmang ko cu. Cu tikah zei ti lai? Meeting tuahnak i a thin tawi tukmi nan ṭhut ve ko ahcun nangmah telnak in tel lo an duh deuh la. Kan kal ve. Lehnak nem nih thinhunnak a damter. Lehnak nem nih thinhunnak a damter. Sihmanhsehlaw biahrang nih thin a phawh ti kan hnulei kan chim cang ka theih ko. Phungthluk bia ngan hlei nga mi pakhat ah. Na nupi a thinhan i na thinhan ve zei nan lawh te hnga mu. Nan Khrihfa pa lak i pakhat a thinhan i nang na thinhan ve zei nan lawh hnga. Nan i that ding ko la cu. Mifim thluachuah ham zia thiammi kan hnung ah thuhmi ro thil kan chim cang kha. Ai thupmi hna mi tampi an hmuh khawh lo caah. A thinhang si kaw ka ngaihthiam lai. Mu? Ai thupmi si a muar tuk. Na nupi thinhan tikah e kan nu thinhang cang ti na theih i dai tein um piak ahcun nan i si kho lai lo. Na va thinhan tikah nupi le fimmi nih cun aw kan pa thinhang i ti na theih. Nupi le zong nih ralrin ding val zong nih thinhang lo ding i ralrin thinhan nak cu ra peng ko lai um peng ko lai sinan langhter lo thuh khawh tei khawh zuam hau ti si cu na ral si caah kan ral hi IS an si lo dakaw keng an si lo dakaw kanmah chung ummi lila lungput ṭhalo na cawnpiaknak har tuk Bawipa nih tuah kho lomi nei lo mithim an nunter tuah kho lomi nei lo Bawipa ca a har tukmi thil zeihmanh um lo te Bible ah kan hmuh hmun tampi ah curuangah lehnak nih a ti hi ah hin a rem ngaimi cu a fawimi cawnpiaknak si lo hi mu asinain kawl peng ve hau ca khan mu Na nupi thinhan tikah awne van leh khawh kha i zuam hau ti si. Na va thinhan tikah awne van leh khawh kha zuam hau ti si. Upa mifim thin saumi hna cu meeting kan tuah tikah an kan tei tuk. Khrihfa pa ṭuan ka maw mi bultan nawn mi nih a thinhan ter a duh lomi pawl an van dir i bia van chim ahcun mi thin lungdawh hliam tuk cu. Khi ah khan kan pale fimmi hna cu dai tein an um. Zeiruangah tin ah an hmuh ning bi tuk ti kan theih cu. Nem tein bia an chim ko. Pathian hmai mifim in si cu dawh mifim in si cu. Kan pa le mi tampi ka hmuh hna cu. Nun kan cawng hna lai, nun kan cawng hna lai. Lehnak nih nih thinhunnak a damter ee. A cu le thin van han a kang ti. Kang ti. Sihmanhsehlaw thinhunnak nih thin a phawh eh, biahrang nih thin a pawh ti. Hi Bible cacang bak te hi dakaw Indiana i kan naupa keng pa nih hi bia hi dakaw ai thlennak a hman cu Pathian nih thluachuah pek a duh cun mu. Indiana kan naupa bistol he ṭhing lomi pa pum duh lomi pa kha a hawipa nih van som la thlennak hri ah mu Bawipa nih a rak tinhmi a si pum duh lomi pa kha hawipa hong la le bol bol bek na hong lut le ki a ṭhut. Hi Bible cacang na rel bak ah hin ka thinlung kuai dih ti ko a cu keng nih cun mu atu hi Bible sia kai la ti mu kei zong nih ka follow la ṭha tein bawmh ka duhmi si. Biahrang nih thin a phawh na van ti cu i pakhat na thin han ve pakhat na thin han nan i sik ahcun a kang dih lai nan van i ngaihthiam ahcun a dam lai na timi ka van ngaih bak khan ka thinlung a kuai dih ti ko. Pum duh bak lo i a zei ho fa nih cawnpiak kho lomi kha zan li chung ai pum le aa thlen ko Bawipa nih an van kau ṭhan te ka va kal ṭhan a hi Bible ti te nin do thlen ko tu. Na nupi thin han na thin han ve zin si khawh la nan pastor thin han na han ve a na va thin han na thin han ve peng a si khawh la thin han na thin hai tong kang lai cu a kang lai cu a kang lai cu onem nih khan hla kan phuah piak mi a ṭha tuk hrat hmung ma si phuah tu kha onem nih ru hman a khiah ti nupi ṭha nih rualza pumh ti cu kan nupi le nupi ṭha pawl cu chungkhar rualchan vialte rem ṭhipṭhep te kan funtomtu pasal ṭha hna cu chungkhar rualchan kap hnih in a kan funtu daihnak chuahpitu ani cu amah am hlah selaw kan chungkhar vialte kan si kho hnga lo amah kan van chut cun kan thah dam a hmurka ngeih nuam kan i zuam hna lai. Kei zong a si khawh chung in mu mithi ka pu nih timi cu kan nu pa mu kan nu he kan rak um ahcun ka sual tuk cu aw kan nu nih le mifil si mifel CCOC kal mi tlangval zong nih bel lomi si tikah cun an dawtmi si. Keimah kan van um tikah zu ka ri ka cang cu aw le kum khat te lawng ka zu din buin kan um manh ve. Ka pu nih timi cu aw Malaysia eh, Malaysia ka kalpi kum khat kan um ka tlung i khan ka chiah tak le American lei ka rak ra 2020 2000 2000 December ah khan mu kuam ah kal le 2001 ah khan kan ka rak ra le ka pu nih timi cu ka fa pa chum kai lawm tuk ti ka pu zeidah nai lawm ka ti kanmah chung ah hin pakhat tal Pathian rian ṭuan min um kho te hnga maw? Fanu pakua ka neih hna i fapa pakhat ka neih. Hotel Pathian rian ṭuan an um kho hnga maw ka ti. Na tlan va lio nai sual nai sual atu amu. Hi tluk bak in inn le lo zeidang vialte nakin Pathian duh deuh. Bak na phak ko min ka fa na ka lawmter tuk ti. Kei zong kai lawm bak ka mitthli tla ve mu. Atu kan u ukip kip cuai mu hi ka siapa nih theih ko Australia um. Family pumhnak kan nei unau parhan si tikah ram kip an um hna cu Korea an um a cheu mu khi Australia tin Kawlram an um cio atu le bang India ka kan live khan thawngtha kan i chim tawn ke ba ka chim tawn thlacam an cah tawn ah okip nih timi cu a kan chung ah hin Pathian rian tuan mi um lo hasiapa pakhat lawng lawng si cain thla batak tein campiak hna si ti batak tein ka campiak Pathian a van ka zaangfai atu ah hetchet tiah mi nih an van ka sawm tikah kan nu nih hin taksa in a celh tawn lo. Na ka kaltak tuk, na ka daw lo tiah ka hnawh hnawh chel. Mu phunphun um ve. Cu tikah ukip nih van timi cu na va Bible tlang khan cawng lomi Pathian nih a hman i an sawm ah hin zai hlah. A van sik, a van thazaang van pek tikah hin a thazaang ṭhawng ṭhan. Kei zong nih ka timi cu na zai thawng hi nai hnawhnak a si ko nain Bawipa nih a theih i an ka sawm ti lo ahcun ka ṭuan kho lai lo. Ka van ti a lau tuk. Bawipa nawl ṭhan lengmang mu. Le kei ti duhmi cu khi kan ka van pial deuh le mu. Kha bantuk minung a rak sualmi kha atu kan chim lengmang mi hna kan hnu i ka rat lio ka chimmi vialte atu i ka chim laimi vialte kenkip i ka chimmi vialte hi kei cu pianthar tiang lawng si lo. A piangtharmi ngaihthiam nun nei lomi kan tam tuk. A lung a puammi, ai uah feihmi. Evangelist hrim dawh kan i uah feih cu. Ka theih cu ṭhalo pastor zong. A thin a tawimi a bulbalmi mu an tam tuk caah nun remh ka uar taktak. Hmuhning remh, zaṭhinh a biapi taktak. Bawipa nih a duh tukmi cu zaṭhinh. I surrender tuah ti lo. A nawl ngeih toidor. Zeitik hmanh a hlawt khawh lomi. Thintawinak nih siknak a chuahter ti. Mi thintawi tuk mi chung nan si lengmang lai, meeting nan si lai, miphun lakah rianṭuannak nan si lai. Na thin a tawi tuk ruang minak pa lung na fater ahcun rianṭuannak chung nai nuam ti lai lo. Minak pa palhnak na va ngaihthiam lengmang ko ahcun na tuar lengmang ko ahcun Pathian um taktak thluachuah na co thluahmah ko lai. Na rianṭuannak i miphun dang kha an nehsawh ngai ko zongah thla na campiak peng in na tuar lengmang ko ahcun zeizong vialte a hmutu Pathian nih an zoh sawh lai lo. Khakha Pathian rian ka ṭuan hlah training ka rak kai peng rian ka ṭuannak ah. Thintawinak nih cun siknak a chuahter, buaibainak a chuahter tuk, remlonak a chuahter tuk. Sihmanhsehlaw lungsaunak nih remlonak vialte a damter a ti cu. Nan Khrihfabu ah mi lungsau, mi toidor paoh mu. Khrihfabu ai rawkmi remhtu nan si ko lai. Kan hawi nai zong ah ka chim le Laitlang ka tlunnak ah Pathian duh tukmi nu pakhat nih a ka ti cu. Siachum ziah hme minung hi piangthar cio cio zongah mi ṭha kan um le mi ṭhalo tuk kan um hnga ti cu. Oh. Kei nih ka lehmi cu na ka halmi leh har tuk ai. Bawipa tu nih hong ka bawm ko seh ka ti. Khakha cu an nu le pa lei rami pei si cu. Khi generation tampi lio in Bawipa ṭihmi hna maw siloah Bawipa nawl ngaimi an nun nemmi hna fale an nun nem ve ko lai. Asinain tuak man lo kan nu le zong i ralring ko ti lengmang mi khi kan pa le zong biahrang tuk khisang tuk mi cu nan fa khi ahohmanh nih fial lo ba khisang ve ko la cu. Pa le thin tawi tuk mi na chung chuak mi cu na fapa cu thin tawi ve ko la cu. Cu ruang cun na doh lai Pathian nih tuah kho lo mi ni lo tinak si cu. A nu a pa na rak a rak luang mi si ee ka ti tikah cun amah nih a ka timi cu siavan ram zong ka hal cu ti bak cun a ka leh ti cu zeiti nih hal cu ka thei lo ee mu kha ruangah a cheu cu kha nan fale an thin tawi cu aw ka fa thin tawi tuk ti na lungrawk cu nangmah zong na thin tawi tuk cu aw cu ruang cun nangmah kha thin sau kawl lo bawipa nih na fa zong thin sau ter ko hna lai cu Phundang ka chim si ahcun nu le pa nih Baibal carel huam hleng lo fale rel peng hna seh ti duh mu. Nan fale ihnak khan i thlan cam in nan vainam khawh ding nu le pa thlacam nan hei huam lo khawh ning mu. Nan fale an i toidor eh hi ka fate cu ai toidor tuk a zia ṭha tuk a ti mah ṭhat hleng lo. Mah hna nih biar hna din i fale biar van din i thin han an du le ding cio ko si ca nan di ve ko te. Biaṭhalo chim thin tawimi nan fale thin tawi ko la ti hna hlah u. Hihi ka chim duhmi cu ai dawh lo ngai nain mah nun a um hleng lomi kan fale ṭha hna seh ti mi si ko la. Kan nu le kan pa hna pianthar tiang lawng si lo, pianthar tiang lawng si. Ka fa ṭha seh ti deuh cun nangmah ṭha hmasat. Ka fa ngeihthiam nun ne seh ti deuh nangmah ngei hmasat. Ka fale an thin tawi sual an ti te pha cun Bawipa au law thin saunak ding rawl ul law Bawipa nih thluachuah pek lai cu. Nai khual ka tlawnnak ah pakhat nu nih timi cu nan fale rawl rawl an ul nan vai lawmh khawh ding nu le pa rawl nan ul ṭung lo timi kan ning a zak tuk ti ko ka thi la ti ko thlacam zong nan huam lo telephone zong lawng nan ṭhawng nan fale an zoh ah ka fa phone na zoh tuk na ti na zoh peng ve ko ṭung na ti rim ka ning a zak tuk keimah si ding bak si ti cu mah nun am hleng lo mi do kan fale co hna si ti kan duh cu Kan fale ṭha hna seh ti nang kha zei ka ti kha mi ṭha kawl hlah nangmah ṭha hmasat. Miding kawl hlah nangmah ding hmasat. Miding kawl nangmah na din lo cun si khawh la. Nan innchungkhar pa bik nih hin dinnak kawl hmasat, ṭhatnak hi co hmasat, ngaihthiam co hmasat, zu kuak khaini tong lo co hmasat. Nan fale an ṭhan tik i an hmawm ve, an zuk ve. Nangmah bantuk ai na celh la lo, celh la lo. A tlai tuk la, tlai tuk la. Kan hnulei zong ka chim cang kha. I sual i sual i nizan ti ni kum thum hrawng i pianthar. Cu fale mah ti hrawng van si van sual i ka fa sual tuk ti lungrawk tuk mu. Na rak sualmi vialte cu na philh hlah maw? Na bia ṭhalo chimmi cu na philh hlah maw? Si lo maw? Thil khi ṭha tein kan tuak lo eh. Tuan deuh ka chimmi ka van nganh sualmi cu practical cia lomi chim kan hmang ngai cu. Tahchunhnak ah pakhat nih phung chim u ka soi bia cu si lo tlamtling te na chim thlu lo sia ca si ko. Kei zong tlamtling te ka chim lomi tam ngai cu. Ka soi ca si lo lungfiannak chim ka duhmi cu mi nih an in thangchiat an in soisel hna tikah an in thangchiat an in soisel mi kha zoh hlah Pathian zoh ti cu. A ngah lo. Pastor zong nih soiselnak an zoh Pathian an zoh kho lo. Kha bantuk i thangchiat tilian zoh loin Bawipa zohnak ca ding ahcun tam tuk pei zumtu ca min puai nun cawn ho cu fawi terek nga ṭung lo. Kha ruang khan practical cia lomi kan chim tuk. A cheu nih hlan sak hawi le ngeih nuam bak a ṭha bak. An aw le ṭha fawn. Ka van ngei le Thiang Thlarau nih hruai bakmi ka si caah hi cu a si kho lo ka ti. Bawipa nangmah kan neih cang hnu cu zeihmanh ka herh ti lo ti cu aw. Herh hme te. Tangka kan herh, inn kan herh, lo kan herh, ngaihthiam nun kan herh, tawdon nun kan herh. Khamhnak co tiang lawng ah lo te. Thlichia hlan ah kan zam lai lo ti. Kan himnak lungpi ti. Thli chim hlah, mi nih na kong nin ce do thi na ngam hi. Taza cuai na ngam hi. Practical a cia lo mi do kan chim tuk cu aw. Sano maw? Ka thiam bik ka ti lo ka zong nun ka cawng lai. Ka palnak cun na pal te bak u. Oh, ka raling la ka ti la. A cheu cu mi hi kan cawnpiak hna le a van kan cawnpiak kan duh lo cu. Kha zong ka sullam nei lo cu. Kha. Okay. Ah, nazi kai palh hoi la ti ka phang tuk le mu. Hi ka nazi hi hman la si lo maw? Eh, na ma atu nazi hlei ka si ko lo ma? Hlei kat le? Hlei riat. Okay. Kha eh sereng sereng caan kal ol ding hi ti. Siapa zei tik tiang ka man la kha para le cheu tiang hlei kat le cheu tiang ma si? Hlei nih tiang ma si? Oh, hei nih tlin hla hrawng kawl te la mu kha. Keimah zong kha ka van fel lo nak ngai lang cu mu. Dir hlan te pastor rak hal ta ding kha ka hal ti lo. Ka zei ka lungthin vai vun le van ka ngai thiam mu kha. Thin tawi kong lawng hmanh a zat ceu hmanh ka chim rih ṭung lo. Za. Kha. Hmaipan nih mi lawmhter ee ti. Thawngṭha nih mi lawmhter chinchin ti. Phungthluk mi an hlei nga me 30 chungah kan nupi le hna aw thianghlim te dawh te nan i ṭam i hmaipanh te nan innchung da nuam tuk cu. Innchung kawlkari pa bik thianghlim te le um i innchung hna na van ṭaih ve nu lawng rin ding si lo cu. Keimah nih ka tuah dih caka khin khi. Ek na thiang te mu hmaipan te um ahcun innchungkhar nuam tuk. Kan nu le hi innchung ṭamtu, vale kan ṭamtu, fale kan ṭamtu nan si. Nupi le nan hmai chiapi um ahcun a nuam lo tuk. Cucun vale zong nan hmai pan ahcun nupi le an ngandam ko lai. Khual ka tlawnnak ka lungre ka lung a rawk tukmi cu an nu nih a ka chimh cu. Siapa kan pa a rian a re thei le ti suhsi tuahmi si cu. Anih kha a rian kha a busy ca a lo tama le an la an hmu kho lo tikah ai hni tuk. Kan pa phone chawnh hi ka ṭih bak ti. A ka hro tuk ti cu. Val oven thei a thlum tuk i theih ding ka daw. A thiam lo tuk ca a hro tuk ca a nupi za zawtnak. Val aw kha damnak si dingmi kha thintawi ṭhat lo ning cu tuak hmanh. Kan i chon han ka si ti cu. A hong lawi lai ka ṭih ti si tuak hmanh. Zan lei rian lawi hong lawi khi mu. Kan pa lawi lai ti inn ka hram i mu. Lunglawm te i khu i kan dawt ka dawt kan duh tuk kan dawt tuk hong lawi ma na ba tuk ma ti ding a simi khi a hong lawi lai ka ṭih ti cu tuak hmanh. Eh nan thi cang ka ti. Na phungchimmi ka ngeihter peng zong ah ai thleng kho lo ti. An inn chungah ka va kal i nu le va dawtnak kong ka cawnpiak. An nu nih phone a ka chawnh cu. Siapa Pathian nih an umpi hrim ko. Kan inn chung na lu khan a pel ti lawng na cawnpiak le atu tam tuk ai thleng ti cu. A lawi lai ka ṭih tukmi kha atu cu a lawi lai kai ngei kho cang ti cu. Phone chon a ka hro hoi la ka timi kha a ka hro ti lo ti cu. Thintawi a ṭhat lo ning hi zirong nan thintawi. Pathian pennak kawl lo tangka kawl nan ṭhawng tuk. Overtime ṭuan nan ṭhawng tuk. Pathian ca kan caan kan thinlung kan kawl ti lo. Pathian ka pakhatnak chia loin tangka kan chiah. Nai ah kan ka chim ko kha Australia eh Canada atu ka hon lai ka chim ko. Tangka hi kan thluachuah vialte kan phittu bak si. Kan khuahmuh ning a rawkter dihtu, salia kan tantertu tangka. Evangelist tangka duh tukmi a ngah lo. Pastor rum thluahmah an ngah lo te. Khi rum cu an hupi a theipar ka va si ding si cu. Toidor theipar ah a va luang te ding. Ngaihthiam theipar ah pek chan. Atu tangka nih mi nu kan hrawk ning bing an tuah. Sepi an tuah. Kum 20 hrawng khan na lan rok di lai. Ka theih tuk hi cu thlarau minung nih ka theih. American ram zongah tangka kan ti ahcun kha thlacam zong kan fuam lo. Pathian hmai zong kan kun duh lo. Nan ṭuan tuk, nu ṭuan, pa ṭuan tuk a si kho selaw nu hi rian ṭuan lo te mi pa nih ṭuan ding. Nupi le rian cu thlacam, inn thiang te tuah, va le ca mitthli tla bang in thlacam. Van lawi tikah an nih a thin dam lai. Hmai panh tein mu innchungkhar an um lai cu kha nupi le nan ṭuan tuk, va nan ṭuan tuk, a rum zong nan rum kho lo cu hlei in. Na rum bal lo cu ka ti le an nih chuk lamang cu. Pathian pennak kawl lo i tangka rumnak kawl pengmi cu an zaw tuk kha ka chim cang kha ka nolh ṭhan lai. Bill Gates Bill Gates kan ti le kha a tangka hmang cawk lo. A nupi he an sinpi lol ni ṭhen. Ai ai ai. Pathian tel lo rum hi thihnak ṭihnung tuk. Amazon rum tuk ee American a lian ngan tuk ee kan ti le a nupi ni ṭhen diam ai. Hollywood min ta min ni timi pawl an i dawh tuk ee kan ti le an ṭhetnak kong caan ṭialmi le bia chim in zoh ko luma. Kan nih Pathian fale hna toidor nun na kawl pengmi, ngaihthiam nun thinsau nun kawl pengmi, rawlṭam te hal Bawipa kawl pengmi, kan i lawm tuk. Nu le va kan i duh kan i daw tuk. Ngaihthiam nun kan co, toidor nun kan co. American phak i rum si cang. Bawipa nawl ngeih te hna hi million in thlen khawh si lo. Thinlung thian te hna tangkan cawk khawh si lo. I toidor te hna thlen khawh si lo. Hihi kawl law ai rawk kho lomi fale chan thluachuah. Taksa damnak thinlung i thlarau damnak si lai cu. Tangka tampi neih lung le theih peng, thinlung zawt peng, inn ṭhapi um, fasual neih peng. Eh, si lo te. Nupi le nih innchung fel tein kan zohkhenh piak pa nih tangka kan kawlmi hi khat tete hi tangka kan hmunmi khat te Bawipa nih ṭha te a kan kilven piak ahcun a zut lai lo tu cu inn ah inn le a zut khi motor a zut a zuh na nan control kho lo chira chika te hna pek lo le bang a dih cang kha ka van pial deuh van ka ngaithiam lo mu Thinhunnak nih siknak a chuahter sihmanhsehlaw lungsaunak nih remlonak vialte daihter. Cun hika van chimmi kha thinhun a mang lengmang wait. Oh. Hmaipan nih mi lawmhter, thawngṭha nih lawmhter chinchin e ti cu ahcun innchungkhar kar ah vale zong ka hong lawi lai i hmaipan tein ka nupi le ka fa caah um kai zuam lai. Biakinn chung zongah hing ten tunpi rat ah zei hon dah kan i chawnh ngam lai. Si lo maw? Hmaipan te kha kan nupi le kan nu le hna hmaipan te dawh te nan hna cun hopo nih chawnh than an tho tuk cu pa zong mu kha ca khan ka nupi hmaipan seh ti duh ahcun vale pan ning ka ka va hi hmaipan mi seh ti ahcun nupi nih pan ve ding kan i kawl piak hna lai mu kan i kawl piak hna lai kha kana timi cu zeiti thinhun thinhun a hmang lengmang mi cu kom hna hlah ti Thintawimi zong kom hna hlah ti. A lam kha naa cawn sual lai i nangmah le nangmah kha rap ah naa foih lai tiah a ti. Kannih cu kan kom hna zong poi lo. Zeiruangah tiah cun cawnpiak ding kha kan cawnpiak hna lai caah. Phungthluk bia ngan 22 a hme 24 ah a thin a tawi tukmi, a bultan tukmi, thin a thin a tuah lengmang mi kha na um kha he kha na komh lengmang si ahcun nang kha thlarau le na puitling lo tuk ṭung na si la. Nan buai tuk lai caah hrial khawh i zuam ko rih. Nangmah kha puitling si zuam ti si lai cu mu. Kha ca khan Bible nih hin zeitluk in dah thintawi thinhan a duh lo. Komh ding hmanh a rel ṭung lo hi. Si lo maw? Cu ruangah nan Khrihfabu ah hin thintawi tukmi man an um hnga thei hlah. Amak mi cu tuzing ah phungchim kai timi cu si cu dawtnak kong chim ka duh. Pathian cu dawtnak a si, dawtnak cu Pathian a si ti ding ka ra cu. Hi ka ṭhut tiang si cu hi. Hi kan dawt thla ka cam le hi hong chuah cu. Nan mah lak thin tawimi nan um le sela ka ti. Amak hi ka phak hnu bak i ai thleng mi kha. Kha hngalh a duhmi cu hngalh a duhmi nih cun phundang in hngalh fim ziaza ṭhat a phunphun a duhmi nih cun a pal tikah na palh tiah chimh kha a duh te tuak hmanh phungthluk bia ngan 12 a me pakhat ah val nih kan kan nu hi zawn in na palh hi tiah cun nufim Pathian ṭimi sin aw ka palh ka tuah ti lai lo ti thluachuah um cu nupi le nih kan pa mi hmai takha na um ahcun khi bantuk na um ahcun na nupi le na fale kan ning a zak lai na thin tawi lengmang ahcun thil puan hruk ei zong hi tipi na um ahcun na lu sam meh ning zong hi mu minung hi kan hruk ei mi le kan lu le kan sam nih in dawh thil le langhter ve cu aw tlaburbar hnawmtam veivei a ngah lo cu mu kan pa nupi le nih hiti na um ahcun na nupi na ca kan kan hmai hngal lai mu atu zong nan nih kha nan si le si lo ka thei lo kan nih pawl hna cu thawng chim kan si mi hmai dirmi kan si ca khi ka rim a chia sual lai zimhui te hna ken lengmang mu kalnak kim habra the kal hau a thiang te hau chu pian thalong za lo chia mai cha mu atu zong zingka ka thok ah khin lakphak ti le changreu ke ei hlan ah khin ti dur hnih pen ka din ta chu zirwa chun ah khin ka va vai tuk cha ka ding man la lo ti ka phang chu chun ah mo vaya ka van din za le ding ta du liter ai ding chu kan pum kong kan cawn cang kha na pian thar tuk zongah na pum thiang thlarau bia kan fel te na zalo cun Mi piangthar thitum nei, mi piangthar thikai nei, mi piangthar kal ṭhalo, thin ṭhalo. Na zaw ko lai cu, si lo maw? Karong kan minung hi khuaruah khawhnak dingah thluak a kan pek. Thinlung a kan pek. Kha vialte kha Thiang Thlarau bawmh hal in Thiang Thlarau pehter in nun cawn ti si cu. Pianthar tiang lawng si lo te. Kha cucaah palhnak chimh huat cu hruh a si ti. Ah hi kan pastor te pahnih mu kha kan Khrihfabu cu deu ka deu si a ṭha hnga lo maw Khrihfa pa hna kha pum tikah cun limhang neih zong a hau zarhpini hna cun zinbawng bi pum hlah limhang nei te nan thil thuam thiang te he necktie he su te upa cu pum dui te cun thil ṭha tuk tu si cu ah si tak ka e ti tuah ding si cu thluachuah um cu a chim tu zong ni lawm cu nawl ngeih ti mi cu cun dai thok cu vale nih na palh tikah na palh hi ti na duh lo cun hruh si ti Nupi le na palh ah tin na palh ti duh lo cun hruh si ti nan hngalh chin lengmang theih chin lengmang duhmi cu chim tikah an i lawm. Eh ka nupi nih a ka dawt caah ka chimh. Ka va nih a ka dawt caah ka chimh. Ka pastor nih a ka dawt caah ka chimh. Chimhmi huat cu hruh si ti. Keimah nih ka ti lo Bible nih timi si. Bawipa fale hna. Mi hi ṭhatlonak nih a fehter kho lo pathumnak ah phungthluk bia ngan 12 mi pathumnak ah minung hi ṭhatlonak nih a kan fehter kho lo. Miṭhalo mi hna hram cu a fek kho lo. Fale chan tiang an rawk dih. Chantawinak nih a zulh hna, pianthar kawlnak nih a zulh hna, chim ngei lo nih zulh hna, mu pianthar har tuk nih zulh hna, thinlung zawtnak nih zulh hna cu. Sihmanhsehlaw miṭha mi hna hram cu ṭhial khawh lomi hram an si ti a ṭha tuk kan Pathian min thiang thang rak si ko seh. Piangthar, thinsau, mitoidor, a nun ai dawhmi ngaihthiam mi hna nun, pekchanh nun nei mi hna nun cu ṭhial khawh ti lo na fek te. Mi piangthar nawl ngaimi, chimh ngaimi cu mi piangthar mi ngandam, khuahmuh ning dam lai, pum dam lai, thlarau dam lai cu. Si lo maw? Mihrut nih cun ka ding tiah a ruat zungzal ti. Phungthluk bia ngan 12 mi lengah minung hi hohmanh kan tlamtling lo Jesuh Khrih dah ti lo a perfect mi kan um lo. Nan pastor zong a perfect la lo kan perfect cio lo nan perfect cio lo. Le ngaihthiam hi nun cawn cio cu hau ko eh nun cawn cio hau ko. Kan hawipa pakhat cu ka cawnpiak mi du tuk Jesuh si te ṭhen si. Ai lawm tuk le hitin ti siapa nun ka rak cawng cang lai. Nupi le dawt zong hi Pathian dawt si ti ka theih cang. Nupi le dawt zong Pathian dawt ti ka theih cang. Pathian cu na tawng kho lo, na muai kho lo, na nupi hmanh na dawt kho lo cun Pathian na dawt kho lai lo. Na timi hi ka lung a ka tongh tuk ti le ka thinphan mi tu cu ti. Annih kha big family so keimah lawng nih nun cawn ni i ral ni ka nupi hna rak cawn ve lo ka annih pawl hna rak cawn lo har tuk lai ka ti ti cu. Si lo e nangmah ka dam i tim ko. Mi damter tim hlah na dam lo tuk i mizaw le mizaw thlop khawh si lo. Na dam hnu ah dawh Bawipa nih umpi la le na chimmi bia tete thluachuah pek la cu. Atu cu nangmah nun ah pakhat man lo na chim lengmang na hro lengmang hna le an thin hang chinchin. Mu pakhat man thluachuah pe la lo Bawipa nih. Bawipa nawl ngai mi hna cu kan nupi le kan cawnpiak hna kan dawh Bawipa nih thluachuah pek le ani Bawipa nih ani rep a rep hna cu. Bawipa nih Bawipa ṭihmi nu Bawipa nawl ngaimi nih si na va na van chim tikah Bawipa nih thluachuah pek lai le kan ca mu kan i remh lai kan co lai. Fale kha na chimh hna tikah Bawipa nih thluachuah pek lo cun voi tam tuk na chim hna pakhat ṭha hlei lo. Nan Bawipa ṭihmi a nawl ngaimi sin na van chimmi te Bawipa nih thluachuah pek lai cu. Khi ti khin Pathian bia kal ning si. Curuangah ah mirhut nih cun tahchunhnak ah hruh timi cu holh thiam lo lawng si lo cu. Biachim holh rel thiam ngai ko ṭung i mi zei rel lo mi lungput ṭhalo mi tuahsernak ṭhalo tung bu kha Pathian mai mihrut. Ka ding bak keimah hi ka ding cem ti ai ruat te. Ka va nang ka ding deuh ti duh hlah. Ka nupi nang ka ding deuh ti duh hlah mu. Ka kha biapi tuk mu kha. Cucaah cun lungthin cheuh mi kha a ngaimi cu mifim an si ee tiah ti. A min chim ṭha lo. Live cu nan thlal an ngeih cio ko la ṭha ko rak ngai ko na seh biathur hnawm si lo le mu. Hika hika hi hika siapa sia ni ceu mu anmah Khrihfabu Khrih tu lio khan kan hawinu pakhat nih tette khan le kai lawm ngai te oh Bawipa nih thluachuah pe hna seh in pe seh ka ti. Hol lo te na emter ka zong a tlai hua theng ka thei lo ma kha ka phungchim ngai peng mi si. Kan pa hi a ṭhatnak ka hmu kho bak lo ti. Ka hmu kho lo le keimah a ṭha tuk kai rel ti cu. A cu lungput cu dawh kan neih tuk cu minung hi. Na phungchimmi hi mop ka ṭe pa zong ka ngeih video TV ah ka chuah ti cu. Mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawm in nan va si dah vancung pennak nan mah ta na van ti. A cheu kan nu le hna cu nan val ṭhat lonak hmu nan thiam tuk le an ṭhatnak 80 hin nan thla an palhnak pakul hin nan i tlaih peng. Cu vancung pennak chung nan lut lai lo. Vancung pennak chung lutmi cu va le chambaunak zoh hmasa si lo mah chambaunak va le damter si lo mah dam hmasat na van timi ka van ngei bak khan ka lau tuk le vei kha tila ka mop mi tuang ah ka chia ti phuk tiah ka thlu ka kun ti Bawipa Pathian keimah pei mi ṭhalo ka rak si ko hi ka ti le ka khup kai bil ti cu hnu cu ka vai a ṭha ka vai ka ca thlum el tuk te ṭha kho tuk ti mi tampi cu nan va le palhnak nan hmuh peng nanmah palhnak nan hmu lo na nupi palhnak nan hmuh peng nangmah palhnak nan hmu lo cu Bible ah cun tak an si lo na va a ṭhat hlan ah nangmah ṭha hmaset na nupi a ṭhat khat ter kha tim hlah nangmah ṭha hmaset ti si cu thinsau kha na nupi timi hlah nangmah sau hmaset Jesuh cawnpiaknak si. Minung cawnpiaknak ai lo lo. Kannih cu minung cu mi ṭha kan kawl hna phung si ko e cu taksa minung kong ka sim. Mi ṭha na kawl hna na ṭha lo tuk cu a. Miding na kawl na ding lo tuk cu a. Ngaihthiam nun na kawl hna mi ngaihthiam nun nei lo te. Ziah Bible he kal te kha. Mah ruangah cun mihrut nih cun ka fim ngai nai ti zongah ka ding bak keimah hi hawinak ka ṭha ti a ruatmi pawl kha cu Bible mihrut nih si ti. Michambau ka si bak ti a theimi tu kha Pathian nih a duh bakmi pennak chung lut ding nan cu nan si ti. Lungthin cheuh a ngaimi cu mifim an si ee. Ka duh tuk ka duh tuk. Hiti lungthin cheuh lengmang mu ka a cohlangmi hna cu nan fim chin lai. Atu Bible ca kan rel piak bantuk khan mu mi hlenh mi hleih vonh kho tiang in chim thiamnak rel thiamnak fimnak mi mi bawm kho na si lai. Mah lungkhonnak lawng ai ruat pengmi cu mu na theih cia mi hmanh kha mi ta na lak duh lo ca khan mifim bia pastor bia an kan cawnpiak mi na lak duh lo ca nangmah lunglawng nai ca khan na molh chin lengmang la mu hacang rial mi mui lak tlong mi tuk na si la ti kha si akan akan rial piak mi kha mu kha mi mi hi ṭhatlonak nih a fehter kho lo e e silo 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 Mirhut thinhun cu aa hngal zau ti. Ka fim ngai ko rua ti nai ruah zong ah hin aw phungthluk bia ngan 12 mi hlei nga 16 ah thinhannak mui a langhter colhmi kutdong i a langhter colhmi mui i langhter colhmi na si ahcun mihrut mihrut thinhun cu ai thei zau ti. Kan Lai pafim pawl minung hawi pathiam mi Bawipa timi hnu hna cu an thinhunnak hmuh khawh si lo te. Pulpit cung an langhter lo te, nupi le cu an langhter colh lo, meeting an langhter colh lo te, an thinlung te an thuh te. Ka duh tak kei zong ka cawng peng. Perfect cu ka si lo eh, ka cawng peng ve, cawng peng ve. Kan Lai nu kan Lai pa bochan mi hna hi cutin an nun cu Pathian ṭih mi hna hi. Nan nih zong Bawipa nan dawt tuk hna America nih kan phan cio cang. Alam kibi ṭhen ding thlarau lei zong kan ṭhang lai hmurka holh rel zongah va le dawt zongah nupi le dawt zongah fale zohkhenh zongah thlarau le alam kip in ṭhang kan ṭhang lai hnipuan hruk ei a phunphun in mu kan ṭhang hna lai biapi tukmi si sihmanhsehlaw mifim nih cun serhsatnak kha zeirel lo in um tak men ko ee tiah ti mibultan duh paoh mi pawl nih bia an chim tikah mifim bak mi nih cun aw hi ngaihthiam ei hau hi ai nawn nok tuk hi te dai ti um tak ti buaibainak chuk kho lo dik ti an tuah khawh ti si huatnak nih remlonak a chuahter sihmanhsehlaw dawtnak nih cun i ti sualnak vialte a khuh dih ti phungthluk bia ngan pahra mi hlei nih ah i huatnak thinlung ai pawi pengmi mi ṭhat lonak hmu pengmi nan nan mah le nan mah nan zawt peng pin nan thinlung a zawt peng pin ah mei mu thinlung put a ṭhalo tukmi cu nan dam kho lai lo a caan rauh tikah cun zawtnak zong tak chung a chuah fawi te thlarau nan zaw peng lai thinlung nan zaw peng lai cu ruangah a rannak in tei khawh i zuam na nunnak an hrawh sual lai mu na khuamuh ning a dam lai lo na thinlung dam lai lo Cu ruangah huatnak nih remlonak Khrihfabu remlonak kongceihnak nih buaibainak chuahter. Sihmanhsehlaw dawtnak nih cun i ti sualnak palhnak vialte dawtnak timi cu ngaihthiam mu. Nupi le dawt timi cu an palhnak ngaihthiam kan ti kha. Va le dawt timi cu an nawl te ngaihpiak mu. Pathian dawt timi cu Pathian nih duh lomi tuah lo, a duhmi tuah, dawt. Thintawi duh lo, doh, tei. Dawtnak nih cun Khrihfabu buaibainak vialte kha ai rawk ciami a remh khawh dih. Innchungkhar kar nupi le palnak kha na van dawtnak thinlung in na van ngaihthiam tikah ai rawkmi vialte ai rem dih. Hell tla dingmi bawi kan ngaihthiam cu teh. Cun dawtnak nih i ti sualnak vialte kha a khuh khawh dih ee. Khuh khawh dih. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Chimhhrinnak a ngaimi paoh cu a nung lai. Wait. Okay, sihmanhsehlaw ka palh ti a duh lomi cu lamping ah kal ti. Palh bak zong i na palh ti zong i a duh lomi kha lamping ah kal ko cang ti. Huatnak na a pawchungah a thupmi nih cun a hmur in lih chim ti. Lih chim kha cu kan um lai lo caah huatnak mi rem lonak na pawchungah khah ko ahcun mi ṭhatnak na hmu ti lai lo i na zawt thluachuah na sungpin pa na dam kho ti lai lo nangmah nai nuam ti lai lo. Na ca hrangah ṭhathnemnak pakhat hmanh nei lomi innchungkhar ca zong nei lomi mah ca zong nei lomi Khrihfabu zong ca zongah ṭhathnemnak a nei lomi na ral kha na doh lai ti si. Mi huatnak tinak ah na chuah na umter lai lo na chuah lai rawl camnak na chuah lai ruah pengnak in Bawipa bawmhalnak na chuah lai ti si. Huat a van chapmi cu hawi thangchiatnak chim cu a chimmi cu mihrut an si te. Hawi thangchiatnak chim lengmang mi cu mihrut an si te. Bia tam deuh na chim bia tam deuh na chim poah ah tam deuh in na sual ve ko lai na palh sual ve ko lai cucaah na fim ahcun biachim naa sum lai ee tiah ti mu kha ruang khan nu zong pa zong kha biachim kha ralrin biapi tuk mu bia ai ralring kholomi cun bia kha nai sum deuh lai ti si kan Bible a fim tuk mu kan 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 cawng hna lai kha biathlum cu khuaihli bantuk a si nunnak ca a thlum i pum ca damnak a si ee tiah ti thintawi te hna kha zawtnak ngaihchiatnak lawng te an si hmurka ṭhalo te hna ngaihchiatnak lawng te an si caah phungthluk bia ngan 16 a hme 24 ahcun biathlum cu khuaihliti bantuk kan pum a damter khawh ti le innchungkhar kar ah hin lungretheihnak fakpi chuah tik tikah tuah tik chuah tikah hin kan nupi le bawipa a ṭihmi hna nan hmurka chung a chuakmi bia hi nan va le kan ca kan damnak bak si a thlum tuk ka dawt kan pa nan nu nan nu pei ka um cu thla kan campiak Bawipa um ko Bawipa a cawlcang lai kan dawt tuk kan duh tuk kan ṭhawng tuk cu bantuk cun innchungkhar kha nupi le thlarau lei taksa lei nan i pal lengmang lio caan ah nan ngaihchiat lio caan ah maw nan zawt lio caan ah va le kan hmurka biapi tuk khual ka tlawnnak ah pakhat hna chung cu sushi dawr thong sawm ngan an cawk an cawk tikah vanchiat ah an van cawk le cang khan a dawr ah an dawr pawng ah dawr dang an van phonh tikah cun an sel a tla dih a man ti lo A man lo tikah cun dawr neitu a rak zuartu zong cu thluachuah ham an thiam lo caah an cawh tuk hna lawng si loin bia ṭhalo fak pin an tuah hna. An nu cu leiba cawi lengmang cawi kho ti lo an pa nih le khuaruat hua loin ka nupi a thinlung a zaw tuk cang ti thei ti lo. Tikah an duh lo cun ka pek ṭhan hna la khirh hna la ti khirh khirh ngah lomi khi mu. An nu cu khuaruat kho deuh si a ngaihchia tuk a caan rau thla hnih thla thum phak te te sizung a phan. A lung a fim lo belo belo chim cang cu. Bialo le bialo chim cang cu. An khua an mah nih sawmmi si loin midang nih an ka sawmmi kha ka va kal tikah an rak i pum ve. Kan hmurka hi minung pakhat a lawmhter khotu le mi a ngaihchiatter khotu hi philh lo ding. Nupi le zong zan khuate ngaihchiat bu iter lo ding, va le zong ngaihchiat bu iter lo ding. Kum vui atu tik kan phak lai kan i theih ṭung lo. Ihkhun cung te hna hi mi kong ceihnak hmun si lo. Nu le va duhdawtnak kan duh tuk kan dawt tuk tinak hmun, Bawipa ṭhatnak kong chimnak hmun timi kong kan van chim ve tikah siapa hi tuan ten thei selaw ka zaw hnga lo ti. Anih cu ki thinhan ter ngah ti lo cu a zawt ning ka fak tuk cu. Kan pa nih zeitik hmanh ah hin kan nu cutin khatin se lai nan pa pei kam cu ṭih hlah kan cham khawh caan phan lai Pathian nih piangthar kan si a ka ti bal lo. Hi van ka ti selaw ka dam tuk ko ding mi ka a ka ti bal lo ti cu. Bia a chimmi tu kha rian ṭuan tikah a thin tawi tikah thinhannak te hna mu na zai tam a ti a ka hro ti cu. Kha tikah cun thinlung zawn ai cang dih cu. Kha ruang kan mi tampi kha mu biathlum pulpit cung biathlum nih hin mi vialte lawmhter. Biaṭhalo nih Khrihfabu vialte a zawtter dih. Si lo maw? Awthlum Bawipa ṭihmi a nawl ngaimi hna kan kaa chung chuakmi mi mi tampi nih Facebook le online zong thluachuah an co bantukin biaṭhalo cu ahohmanh nih kan duh lo caah biaṭhalo chim lo ding kha i zuam hau ti cu. Biathlum awnem nih cun mi thinlung a damter quality bantuk a thlum ee ti. Cun kan Bible hi bia hi Bawipa nih fiannak kan pek lo fian khawh si bak lo. Fiantertu Thiang Thlarau kan herh ka ti pengmi si. Bawmtu thlarau, pemhter khotu thlarau kan herh ee ti ka chim tawnmi si. Kha nangmah cungah sualnak ka tuahnak hnga lo na nawlbia cu ka lung chung kaa chiah ti. Salm 119 relnak hlei ka dah. Zoh hmanh. Bawipa nawlbia, Pathian bia a ṭha tukmi, zate nih an kan cawnpiak lengmangmi le Bible nih a kan cawnpiakmi, Pathian nih a kan cawnpiakmi hi na lung chungah biaceihtu an ai chia lo ahcun tuchun ah kan cawnmi le nan rak cawnmi vialte hi kaan biaceihtu nai chia lo ahcun sualnak tu hin na tuah lengmang cu. Na thinlung na palh, na hmurka na palh, na tuahmi Bawipa nawl na ngai lo. Hi vialte kan chim lengmang mi kha na lungchung biaceihtu na chiah tikah cun sualnak tuah khawh lonak ding ai cang cang cu. Sualnak ka tuahnak hnga lo na nawlbia ka lungchung kai chiah ti. Hi vialte kan cawnmi vialte. te rak zul rak tuah thluahmah law Bawipa rak bawm rak hal law mu thlarau nan rum lai thinlung nan rum lai taksa nan dam lai tikah vawlei thluachuah hi kha an zultu hna muihnak kha chun ceu ah ka thlen lai ti cu Bawipa nawl ngaimi hna ka nawl nan ngei ka aw nan ngei cun nan cinthlakmi ei lengmang tu rungrul hna tiang khin keimah nih ka control dih hna lai ti si tuah khawh lomi ka nei lo ee ti si kannih cu Bawipa nawl kan ngai lo te curuangah oi tampi ka chim tawnmi cu voi dang in nan rak theih ciami vialte kha a bawmtu a chia ko law tutan in nanmah Khrihfabu zarhkhat te kan cawn bakmi Pathian salpa hmurka chuakmi lawng rak zuan hnawh law rawl rak ul bak Cu hlan in na thluachuah comi nakin a let tam tuk in na co lai. Cu hlan in na sunparnak nakin hmailei sunparnak lian ngan bak lai. Laimi cu tuah kan tuah duh lo te, tuah lo pi na si khawh lai. Tuah taktak lawng ah pei a tuah tu lawng nih an co lai timi kha ka chim tawnmi kha khin Facebook ah maw YouTube an chiahmi tampi ko mu. Mah ca cun Bawipa nawlbia hi kan lung chungah biaceihtu a chiah hau ti. Bible hmun dang kan hnu kan cawn kha ka theih ko. Mifim cu ti a fim a hmurka na chimmi bia nih ti upatnak a pek mi tampi hngalhnak karhter mi vialte ca a ṭha hngalhnak kan karhter thlarau kan karhter doidor a phunphun kan karhter ti mihrut cu a chimmi bia le nih a hrawh ti cu a salah sorry kai palh cu mifim cu a lakka na fim ti lo Pathian nawlbia kha zeitik hmanh a kaltak bal lo ti Salm chungah mu a Bible cang kai cinken lo le si Ka duh tuk. Pathian nawlbia, a Pathian nawlbia kha a lung chungah hin ai chiah zeitik hmanh a kaltak lo ti. Kannih cu kan kaltak viar mi cu Bawipa nih kan sinah um peng a duh hmanh ah pei kan rem lo ti bantuk si cu. Kan sinah i duh, ei duh, ṭuan duh, kal duh, mawngh ṭi duh. Kannih cu kan herh, kan lung le thei lawng Bawipa ti kan sawh cu a ṭha tuk remrum le dawh si ko cu. Thlacamnak lawng i mitthli tlak, thlacamnak lo hmun a si chiat tuk ti ngah lo te. Kan kalnak kip ah all round a za tein ralring tein um hau ti cu mi piangthar cu pi tuk mi si mu. Cucaah mifim kan timi hna hi an fim sawh lo. An lung chungah Pathian bia he biaceihtu an i ser ee ti si. Bawipa duh lomi an chim sual tikah Bawipa ngaihthiam nawl ṭhan an ralring an chim ti lo ti si. Kha phungbia kha a ngai duh loin a mertakmi cu ti a thlacamnak hmanh fihnung a si ti. Phungthluk bia ngan 28 a hme pakua. Laimi Pathian Pathian kan biak ning hi i check cio si lo. Bible nih a kan cawnpiakmi Bible phungbia vialte zul duh lo i duh paoh ummi pawl hi nan thlacamnak hme Bible ah hin fihnung si ti. Mi zapi cu kan si lai lo nain kan um ruang a si lai cu. Bible nih a kan cawnpiak. David siangpahrang tu nih cun Bawipa na duhmi taktak hi raithawinak rak si lo te. Nawl ngaimi hna le ai toidormi hna lungthin cu na hlaw bak lo tikah ka van zoh tikah eh kan pe rak um ko hi. Nawl ngaimi toidormi hna lungthin cu na hlaw lo cucaah kei ka raithawinak cu toidornak lungthin hi a si ee. Kan rel lengmang ko le toidor zong kan kawl fawn lo. Kan lung hi lenh khawh chung lian. Kan i phorhlaw tlabul bal lo khua kan sa. No no no. Kha bantuk Bawipa nih duh lo. Kha. Lungthin lawmh hi si ṭha a si. Sihmanhsehlaw lungthin ngaihchiat nih ruh a roter tiah phungthluk bia ngan 17 hme 22 kan cawnpiak. Cucun kan chungmi Thiang Thlarau hi Thiang Thlarau comi nih cun hihi na lawmhter lo si ahcun na hmai chia lai. Na hmai panh lai lo, innchung nuam ti lo, a mui dih. Cun lungthin nomh kha a kawl in na kawl hau ti si. Bawipa chung um ti si. Tangka tam tampi nei ko na ai nuam lo mi nan tam tuk cang. Inn ṭha nei ṭung, motor ṭha nei ṭung ai nuam lo mi tam tuk. Lungthin nomh a ti. Tangka nih lungthin nomh ter tak lo hi te. Van hmu ka lawng nuam. Inn zong nan cawk ka nuam ngai na hnu nan nek nan nuam hlei lo. Chia cu pholon nan hman. Bawipa nih duh lo. Sifa lawng i lawmh, zei bantuk caan paoh i lawmh timi cu Bawipa ṭihnak chung na chuakmi si ti si. Cucaah lungthin nuamh maw a ṭha deuh nuamh lo lungthin nuamh kan kawl awk si ee Pathian fale hna. Cu ruangah thaizing thawk in cun innchungkhar khar ah Khrihfabu ah zeitindah kan um ah kan lungthin a la Bawipa he biapi bik Bawipa lawng kan Bawipa kan Bawipa bawmh kan hal lai ti si cu. Bawipa ṭihzah cu sual huat hi si ti. Thintawi sual, phorhlawt sual, ruamkai sual, zudin le sei lawng si lo. Mi huat sual, lunglet, mi kong Pathian nih duh lomi tiang tuah, thil ṭhalo sual a tam tuk. Bawipa ṭihzah cu sual huat hi si ti. Sual hme kan rem tuk hi. Mi huat me kan i campi hnawh peng hi. Lunglet ah kan mi piangthar pawl tabul bal lo khua kan sa tuk. Cucaah Bawipa ṭihzah cu ti sual huat hi si ee. Phorhlawtnak, ruamkainak le sualnak lam le biadik lo kha a huat hna ti kan Pathian nih a huat hna ti. Kha caan tawite lawng la kan duh caah phungthluk bia ngan pariat a hme hlei thum ahcun Bawipa ṭihzah timi cu sual huat bak hi ti. Bawipa sual sual huat ding tiang Bawipa kan kawl lai. Bawipa nih na thinlung na thluak na body vialte an control i atu kan aupi lengmang mi hi na kawl ve ahcun an hnu cu sual na huat bak lai. Sual ka hua tuk. Angki hnawm hmanh ka hua bantuk ka si. Mi rem lomi pakhat neih ka celh bak lo, ka thinlung a zaw tuk. Kha. Cucaah tawite lawng in chim ko si law. Ah. A bia kan theih paoh ahcun a za tiah nanmah le nanmah i hleng hlah u. A bia cu a tuah tun tuah deuh u tiah Jeim a ngan pakhat a hme 22 a kan cawnpiak. A dang vialte ka lanhtak lai. Bawipa bia tuzing kan cawnmi cu a ṭha e ti theih za lo. A bia tampi kan theih ti za lo, phung tampi chimmi kan ngei ti za lo. A bia an in cawnpiakmi kha practical in tuah ti. A tuah tun tuah u ti. Cucaah tuzan tuzan in na nupi sin va tuah cang. Na va sin ah tuah cang, Khrihfabu meeting ah tuah colh cang. Na mui ai dawh cang lai, na mui ai dawh cang lai. Thinhunnak lei ah cun a khul a nuar mi a khul a nuar thinhunnak lei ah a khul a nuarmi cu thazaang a ṭhawngmi nakin a ṭha deuh. A thinlung a uk khomi cu khuapi a la khotu nakin a ṭha deuh. A mak tuk Bible hi mu. Phungthluk bia ngan 16 a hme 32 ah. Phungthluk bia ngan 16 me 32 ah thinhunnak le a khul a nuarmi cu thazaang ṭhawngnak an ṭha deuh. A lungthin Bawipa nih ukpiak cangmi, Bawipa ai uk kho cangmi cu khuapi lianpi a la mi nak a la khomi nakin Pathian ca a sunglawi deuh a ṭha deuh ti. Thluachuah um tuk. Fale ca thluachuah, mah ca thluachuah. Sihmanhsehlaw cunglei a rami fimnak cu ti a hmasa bik ah a thiang i dai te le nem tein a um i ti kha. Jeim ngan pathum mi 17 ah. Sihmanhsehlaw cunglei in a rami ti hi scientist nih fimnak ti si lo. Khi bantuk Pathian tel lo i Satan sin i rami fimnak ti lo. Vancung rami fimnak cu a hmasa bik a thiang, a thiang, a thiang. Dai tein a um i ti. A hawikom cungah a ṭha. Midang cungah zaangfahnak in a khat i thil ṭha tampi a tlai. Thleidannak zeihmanh a ngei lo. A zer zong a zer lo ti. Atu tampi kan fimnak hi cu a pingpalo tam tuk. Khrih sinin a rami fimnak si rua lo. A hmasa bik a thiang e, a dai e, hawikom cungah a ṭha, midang cungah zaangfahnak a ngei. Thil ṭha tampi a tlai, thleidan a ngei lo e, tiah ti mu kha. Siah cun zeizong vialte kha lungsau thinfual tein nan in khawh nakhnga amah thazaang chungin a chuakmi thazaang nih khan in ṭhawnter ko hna seh tiah Kolosa ngan pakhat a mi hleikhat ah kan hmuh. Zeizong vialte lungsau thinfual tein nan in khawh nakhnga ti. Amah sin ti Khrih chungin a chuakmi ṭhawnnak nih khan in ṭhawnter ko hna seh ti. Cucaah Bawipa sin bawm kan hal lai, thla kan cam lai, kan phak khawh ti lai. Phak khawh ti lai. Kanmah ṭhawnnak nih phak kho lai lo hi te. Phan kho dilmal ser kan tuah diam cang hnga lo maw? Zeizong vialte tuah khotu Thiang Thlarau kan hal lai i rawl kan thla kan cam lai i amah thazaang chung a chuakmi nih kan ṭhawnter lai. Cucu amah sunparnak caan si dih lai. Cucaah nan i thlen i hi ngakchia bantukin nan i cal lo ahcun ti bak cah khan mu i thlen kan hau. Piantharnak thlen khi ka chim duhmi si lo. Hmuhning thlen, ziaza thlen, thinlung put thlen si. Cucaah mi chambau ka si tiah i hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah vancung pennak nanmah ta si tiah Matthai ngan panga a hme pathum ah Jesuh nih a kan chim. Cu maw? Bawipa nih kan chambaunak kan theihter selaw a bia neitu Pathian nih Pathian dawtmi Khrihfabu ca zungzal caan thluachuahnak kan pekpiak ko seh.